lamto vinte. Namdil te linge, namdil te linge. Jona hala sa namdil te linge. Melma gal lu gal von ho, Salem thanom to laiya, hala sang ka ding, namdil te linge. Lengvai le hatmuang a ka ham gam hi mun ahi. Limna chitin chen kumi, vantil khopi peu gala, thangso ponlu hoi sili, ei lamto vinte. Namdil te linge, namdil te linge. Jona hala eipeh uva, leiset mihem program gon hijongle, nisoh beh hoitah eipeh uva, boina ima cham lou hela, nikho pha eipeh u masan in um hen lang. Pathen lekhabu theng mun chujou tengle, na ikimanchahna dingu program simlhahna khatvei in. Nangin huhhing dia neipanpina chu kalungthima ka-immang deh pon. Nangma kitah thu le namihuhhing thu keiman kasei sei jenge. Nalungset longlou le nakitahna thu hi houbung mipi lah a jong ka-immang poi. Ahin athu isim u aneipan, ibonchauva dinga thahbeh hen lang. Akikipat lou le sound jong kisutoh thei lou ahi jeh chun kingaithem utin. Aumtalou Pu Langkhai Haokip le aumtalou Pa Letkhothang Haokip, Henkhothang Haokip. Program amun Tuilaphai Cemetery, anikho date 25 January kum 2023, Jumskei, aphat 11 AM, Minister Reverend Lamthang Area Pastor, Tuila Pastorate Area, ECA. Conductor Mister Paugin, phat pat taona Upa Ngamho, Chairman LCC, song hondohna Reverend Lamthang, limna thusei Upa Khailet, Vice Chairman LCC, mipi la sahkhomna, Nang Nahung Ding, houbung la number 99. Aban tengle houbung te phat, department ho aban ban chan hung kitol intin, special number Tuilaphai EYD, chujou tengle Kholmun houbung te phat, aban le lathah number 240, Golhang Thangminchun le Elias Koilas Haokip hoa kon hung hintin, chujou tengle pute phat, pute phatna mi ni hung hiding ahin, khatna a Pu Thangpao Haokip T Buljang, anina Pu Hemlal P Sijol. Special number Nungah Chongpi, Tuilaphai. Aman ahin chai tengle, KGBV Coordinator, Tuilaphai a kon hung hintin, chujou tengle, phat ong. Phat ong a hi koitabang, hilai muna amin chong lou a phat mang nom, tute hihen lang chate, jolte ho, adang dang ho, um kha jen jen ahile, jong jah jeng thei hintin, chujou tengle in neite phat, chujou le special number Nungah Chongneikim, Tuilaphai, kipa thuseina Mister Lunjang Bepa, phat chaina le ankong taona Upa Pumsei Tuila MGP hung hiding ahi. Tuhin, i program ho, Pathen koma vopsahna, taona imanpi ding uvin, phat pat taona mang ding Upa Ngamho Chairman, Tuilaphai ECA Church ama phat ana peute. Taona ana mang ute. Hingjing ka Pau thengtah Pathen, nalungsetna neichan uva, leiset lungdon lungkhamna le thunoh bou tamjat chom chom te ho toh neichom khan uva tuni nikho hilai muna tohgon songdo nakin, tohgon ana kinei toh kilhona program kigong te ho mangpan thei tah nalungsetna neichan ho jal in nakoma kipa thu seiyin namin kathangvah in kahi. Pakai, tuni phat na hin nangma Lhagao Theng panpina kangaicha uve. Hijeh chun mipi ahung kalson jouse jong nangman thahatna le damtheina hinkhoa neipui uva, chuteng le program a min chong ho jouse jong nangman phatthei hinboh a, hiche program a kigong dungjuia hi kitup tah a boina umlou hela hin mangtou va, achaichana kipah thanom a, chuteng le lunglhaisel a phat ho jang thei dingin napanpina ngaichan kataovin kahi. Tuni nikho hi kapu, kapau, Pu Langkho ahin, chuteng le Henthang ahin, amani pacha geldohna, ngailutna jal a insung mite hon tohgon hung kinei dungjuia pa hitobang hi hung kigongdoh ahin, agongdoh ho, agongdoh te insung jong nangman phatthei boh din jong nakoma kathum kit nalai in kahi. Pakai, chuteng le kin thempu a eipanpi ding tu area pastor jong nangman hin mangcha a, akinte ho hi kitup tah a namin thupina dinga boilouva mang thei din jong ama jong nangman thahatna le damtheina a pui din na koma ka thum kit nalai in kahi. Ka phat u hi Hepa, phat vop ding ahin, mipite ho kahiuvin, ka bonchauva kipana le lunglhaina toh hiche program hi hin mangchai thei dingin, apatna pat achaichan a na lungset khut a kivopsah in thangvah thuthon ka Pakai Jesu Christa mina na koma ka tao ahi. Amen. Lungmon umtah taona u. Houbung chairman pa chunga Pakai min kipa thu i phong uvin. Program aban i che ding u ahin. Program abana ana chal kit ta hitiuvin. Tuni nikho dinga i kin gon nauva Minister pa song hondohna kin area pastor ama phat i pe ding u ahitah toh kilhonin Pathen phattheibohna chang pumin area pastor ama phat ana piu hite. Tunia mihem tohgon Pathen in aphat le amunte changei eipui uva, lhansong hongdoh thei dinga phat pha eipeh uva, Pathen chu loupina, choihoina, thangvahna ipeuvin ahi. Letpu Langkhai le Letpa Henkhothang Haokip hetjingna songdoh hi phat sottah a insung miten lunggel le ngaitona nei khat. Tuni hi pentui le lekhaphona hung kijih a, tuni hi amun le amol tah a tohdoh aum jeh in, jet le vei a hung kon ahin, area sung mite hon, houbung mite hon napanlah nau chunga keima tah in jong area pastor khat hin kakipana thu kakah phongin ahi. Genesis bung 35 chang 19, 20 ivet na ahile, Jacob in jong Rachel lhan ana phu dan hi akimun. Hijeh chun lhan phu kiti hi ngailut vetsahna kibol ahin. Chule ingailut ho chu lhan song kidohpeh ahin, chule lhagao hinkhoa jong ikah vet kit uva ahile, lhan song iphu uvin, mihem ho hin ithi nung teng le hinkho khat aume, tipa jong chu avetsah e, ati kit in ahi. Hijeh chun tuni hin Jacob in Rachel chunga lhan aphu hi ngailutna hetjingna le lhan song hung kipatna ahi tin jong Bible record khat in aumin. Hijeh chun tuni hin, insung mite hon ingailutnau vetsahna hiche iphu hi ivetna ahile, phatche tasa ana chesa teni le insung mite kitimatna khaogui le insung mite lhamonna dinga kiphut ahi jeh chun, tuhin, langa hon kitol utin, hondohna nei tin, ajou teng le hiche khu anina nahongdoh utin. Tun, langa dinga khun kah kitol phei utin, song hondohna nanei leu hen phante. Tunia ipu Langkhai Haokip hi amel imu tapouvin, ahinla insung miten ingailutnau abei theipon, ahing jing nalai e. Hijeh chun ama igeldoh jingna diu le amel a imu jingna diuvin, chule thokit nikho kah a pah jing ding hiche lhan song hi Pakai lhacha, Pastor Lamthang keiman Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahongdoh tan ahi. Hin simdoh ing kate. Milmo Jopa Lumsong, Mr. Langkhai Haokip, 1915 to 22/06/2003. Sons of Paujahen and Gounem, Lenlhang Kumkho, Kihei in Khankho, Danghen, Vangkho, Dangjong le Singsung micheng lunglai a milmon nalang jinge, sahmel donphah lou nahi tahle, hiche janglum song hi nangma mel in lang jing tahen. Pa anga banjet a eina lamto diuvin Singsung miten kahin lhauve. Ladeilhen Houbung la number 99. Nang nahung ding o Lhandampu, ahin tunpeh ho, aji Nemkim, achate Hemkhongam, Lunjang, Henkhogin. Minister Reverend Lamthang Area Pastor, date 25/1/2023. Taona in mang kate. Pakai, kapu Langkhai hi tuni hin hetjingna milmo in jopa hi song kahin dopeh uvin ahi. Pakai, kakingailut nau bei theilou, tuni hin khaogui athah a, Pakai, kingailutna khaogui athah neijopeh kit jeh uvin kakipah uvin ahi. He Pa, kapu hi ana che masa ta jongle, nikho khat tengle nangman van in nom nasem muna chu kimuto kit diu kahiuvin. Hiche kah ahin, laimun ahin, lungmong le lhamong in kicholdo ta dingin, ngailutna, hetjingna milmo songtun hilai hin katunpeh uvin ahi. Hiche Pakai akitun laisea, insung miten jong kapu hi kangailut nau bei theilou, kapu jong hin Pakai, atu achate ho angailutna hi bei theilou ahi ti hi neimudoh sah uvin. Khaogui kakijop nau hi athah a neinousah kit jing diuvin kataovin ahi. Pakai, hiche hi akitun laisea, ganchate hilam, mihing hilam, muthei mumong le jabolna neitah a, hiche hi kapu lhansong ahi ti hi anei theina diuvin kataovin ahi. He Pa, tunia program ho jouse hi aban jong umna nangma loupina aboldoh kei theina diuvin, ma neipui diuvin hatchungnung Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Paova ana hung kit leu hen phan ti lhang a khun. Kit ta hitiuvin. Tuni hin insung mite lhansong ipu hi mithi kingailutna cholnga louva asah khom jing ahi. Mithi le insung mite kingailutna cholnga louva asah khom jing ahi ti jong eivetdoh sah uve. Chule lhansong ipu hi kingailutna le kipumkhatna sukhong in, chule asuthah jing ahi ti jong vetsah ahi. Chutoh kilhon chun ipau, Nepa Henghothang Haokip hin tuni hin ama lhansong hi hondoh dingin eipai ding ahitan. Ipau hin amel in imu tapouve. Ahinla insung mite ingailutna abei thei pon. Hijeh chun ama igeldoh jingna diu le amel a imu jingna diuvin, hiche lhansong hi Pakai phacha, keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahong doh tan ahi. Hin sim kit ing kate. Lunglai gila milmo, Mister Henghothang Haokip. 13/10/1961 to 17/10/1994. Sons of Langkai Haokip and Lemsing Haokip. Ilenkhom lai ni u achom tangei e, Thongnu Nasi, insung miten nangma mel a mu din hiche jal lungsong hi kahin tunpeh uve. Gilgal gamnom a kimuto kit ding kimen in insung miten kahin thao uve. Thao hat selou jen in o, nadei khan. Se lungleng in tahsan in galdot inge, latha number 240. Kahin tunpeh ho, insung mite ho, Minister Reverend Lamthang, Area Pastor, date 25/1/2023. Taona namang ute. Pakai, kapau Henghothang in phat chetasan eina dalha un, tuni hin ama kangailut nau le ama akageldoh nau mang theilou hetjingna songtun laimun hi kasei uve ahi. Pathen, ama kalhagao lungmong a kicholdo a, tuni hin insung miten kabol theiset ngailut hetsahna songtun katunpeh uve ahi. Hiche katun nau hin Pakai, athahbeh ahi. Ka Christian hinkho thi nung ahin hinkho khat aume. Chujou teng le nu khat le loupi tah a thum ding kahiuve ti hi, insung mite ho hi, hung khohhot a thah nei gel bohsah uva. Hiche teng tah le chun thopitna hi, themchanga thou ding, themchanga thou lou ding ti umin, kapau hi Pakai, tuni phat hin, kakinepna hi themchanga thou dingin kakinep uvin ahi. He Pa, program ho jouse ma neipui chu ahi ti hi kitum lai sel sel a bal thei susu thei hon a chil tum a ven tum a. Pakai nangman, hiche song hi ngailutna song tun ahi jeh chun, mang theilou song tun ahi jeh chun, aum laise a hi nangman chil tum a ven tum a. He Pa, nei koi hepeh jing dingin kataovin ahi. Program hi aban chepeh ding kahi na jouse nangma loupina hung chang dingin, hatchungnung Pakai Jesu Christa min in katao ahi. Amen. Song hondohna, Pastor pa konin, Pathen phattheibohna jalin chaiyin umtan. Ama chunga Pakai min kipa thu iphong uvin. Tua hi program abana ichal kit diu ahitah toh kilhonin, lemna thusei dingin Upa Khailet ama phat ana peute. Kipa umin. Phat phat a, phat kilem tah eipeuva, ithumna, itaona ho eisanpeh uva, i Pau Pathen masapen pen in thangvahna ipeuvin ahi. Tuni hin songdohna kin gon hi houbung te toh gon khat ahi jeh chun houbung langin lemna thusei kahin lah u ahi, ti hi masan kahin sei nom in. Le Pu Langkhai Haokip ahin. A spelling hi Langkhai kiti le hoa hi ipi ham khat hi le pha ding ahin. Langkhai hi, eihon Langkhai tiu ahin. Asim hon asim a Langkhai tiu le, ahung kilou mo jeh min nam dan chu. Amin hi kikouna hi Langkhai ahi. Chule Pa Henkhothang Haokip, hetjingna songdoh ahin tuni hin. Hiche kin gona hung kalsong adeh in, kin gona minister pa, pastor pa ahin, chule ngailutna jal a Kholmun houbung ho tamtah ahung kikhom uvin. Aban kit a Tuile area sunga haosa ho ahin, chule insung mi mun chom chom a hung kalsong ho ahin. Chuban le Tuila kho sunga um houbung teni tiu tin, houbung thum aume tiu te. Judaism ho ahin, chule MGP houbung ahin, ECI ahin. Chule sahlam lhanga hung kalsong, hiche ngailut songdoh hung kalsong ho jouse nabonchauva chunga Tuilaphai ECI houbung ho thakhel in kipa thu kahin phong in ahi. Kakipah soh kei uve, ti hi kahin sei nom ahin. Program dem hoiya hung kalsong soh kei u toh kilhon hin, tuni hin pottho tah in hung soh kei uvin, mel lom tah in song jong ihung doh tauvin ahile, kin gon hi athupi pen cheh chai u tah toh kilhon hin, avel avel in Pathen koma kipa thu kahin phong in, hitoh kilhon chun kei phat chan chu tante, kakipah e. Ole, kipa umin. Mipi la sah khomna, Nang Nahung Ding ti la hi ihin sah ding u ahi toh kilhon in, khongpu lang hon hiche la hi hin vaisai uvin tin, hiche sah jou teng uleh kei vel din umlou a houbung department ho sese aban ban a hung kitol ta dingin iti mun ihetsah uvin ahi. Phathem diu khat hung diu vo. Injou le saute. Hiche kah chun nakisuto tin na. Half beat a isah diu ahin. Tuhin houbung te phat ana mang utin, amasapen dingin Church Committee ho in hin pan le phante. Kipa umin. Tua hi houbung te phat hi ding ahin. Church Committee ho phat kin hin lang kating, aban ban a kahung kitol diu hin tin. Ngailut umtah Pu Langkhai hi kum 2003 a chu in adalhah u ahin. Ama hi mi pontho ahin. Tuilephai ECI houbung in jong kahomtho mama jing khat u chu hin ama hi. Thu jong ahe nom in. Ale, kaga vetna hile ama hi athil het dan hi tulai khangthah ho tobang bang khat hin athil nahe in athi masang tileng. Adih in Churachandpur boi lai hitah ta, inkote Naga ho toh boi lai hitah ta. Lai jong chu thil hi hetna he nom ahin. Ama hi boi lai chun thil he nom behseh in. Kei jong chu Tuila pharmacy kana bol lai ahin. Jingkah matah a hung kalse chu thudoh teitei ding chu ahitan ama chu. Kei jong kigingsa nam ji kahin asei ding seisei chu donbut theina dinga chu. Hichan geiya chu thil hethei, thu khohsah khat ahin. Aban kit na aman jong nasei in, Kholmun houbung aphudoh dan ho, ajo tah Kholmun ten sei tan lang chu themkhat gasei thu hin tin. Tuilephai houbung a jong chun pottho tah houin kaiya soma khat pe jing ana hi in. Ama hi akhankho ahi, khankho hetah jong ahin, gamche pontho in, gamla a aman aha hol pen chu ipi che ti vam. Mulje. Mulje chu che sih le hoilai jong le an pu. Kei jong kaneh neh jing ana hin. Chulai phatchomna kiha het lou. Ahile ne tangu damdoi hi chu me ti le kana neh ji hin kei chun. Gancha neh po a kana koi ahin. Tulang hin gan, ipi ham thil man tamtah dan umdoh tan. Hichu aman anaboipi khat chu ahin, humsui pontho in, thingsui pontho in, chulai chu sum jong ahah behseh in. Tulai tobang sum nom poi. Hijeh chun genthei tah a hinkho ana kiman khom lai chun, ama hi mi phachom, houbung in jong, pan tam hatah hatna la a, houin sahna hitah ta, ahilouleh houbung thakonna hitah ta, ima jousea ponthohna pang mi khat chu ahi ti chu, tuni hin ama hinkho chu themkhat gasei nom in. Tulai khat hilou vang chun lamkai pontho, lamkai pha mong mong khat ding dan ahi ti kaga geldoh in. Ama chunga hin tuni chan geiya hi Tuilephai ECI houbung hon, kahemil thei pouvin, chuti kilhon a chu tuni nikho jong hi, program a hi kitup tah a, ama thusim hi sei ding tamtah um ding ahin, ahinla jou tah in sum miten sei diu tah hichan chu houbung thu hin sei inge kating. Chule Pa Henthang hi ama dinga chapa tahpen ahin, Pu Langkhai dinga hi. Ahinla ama joh hi 1994 chun in adalha tauvin ama hi, adammo mama jingin, tekah in hiche 1992, 93, 94 lai hi, hilai tulai hinkho tobang poi, Tuila lah jong hi. Thingkeh pua sum kilo lai ana hi in. Hijeh chun ama jong hi, adam a dammo ahin. Kahemil mo kai khat in sei leng. Abei ding jan a hi keiho jong hi koi koi kahi uvam, jukham ho pua duty kabol le le lai u ahin. Aha nat behseh in, aha pen behseh in ama hi. Nivei kaga che u ahin. Ave a chu ahivang la bolpeh thei jong kinei lou. Anatna ipi ham jong kihet lou, tulai khat chu hile kihet thei dom ding dan ahin. Kalung ngaito a chu keima isa ma appendix khat eido ti jong kana ngaitona khat jong umin. Ahinla ipi jongle ama jong hi ima jousea kimang thei. Inkoten asei uva ahile, thei le mut pona pontho ti jeh uva tuna hi ama het jing den dinga thei le mut jong ikou leu dan u ahin. Thei le mut pontho. Hitia chu, la thah tah isei pen u hiche, isopi Koila sen mut ding ahi ti pen pa, iti pen aman jong adam laiya ana mut mut jing khat chu ahi ti chu, tunia hi mipi ho koma houbung thakhel a kahin seidoh ahin tin ama jong hi mi pontho ahin, cha ni anei manin athi hin, hahsat genthei tamtah thoa ama hi, eina dalhah u ahitan, tuvang nomtah in umtan tin. Hichan chu ama hinkhoa houbung khon themkhat gaseidoh theiu chu hin tin, tuni hin houbung hon jong amani het jing na ding hin, Assembly a chun songdoh hitah tah ipi tah pastor ama hi 5000 5000 pe ding kana tiuvin, hijeh a chu tuni hin hiche dangka 5000 hi ala thei ding, Gamtoi ham, Gamtoi nahung le to. Ama naopa ahin, Gamtoi hung tante. Pa nei. Ka kipah e, chan chu tante kan sei nom. Tuni program te ho Pathen in boina hahsatna imacha umlou a ama eipui jal uvin, i Pau Pathen thangvahna napeu hitin. Tuni hin, Ganglangkhai ahin, chule U Henthang ahin, amani chungchang ahin, keiho Mission Board hon jong ahi khamkham in, insung mite themkhat beh jana dopna bol ute, tia chu hung kikal, hung kidingdoh ahin, ajeh toh kilhon chun, Ganglangkhai hi tulai khangthah tamtah hin ahet talou ding katahsan in, keiho loi hin ichan hamkhat ana kihe man in, ama hi akhangdon lai phat hoa chu thilbol thei tah ana hi ahin. Contractor jong ana hi in, chule muntin gamtin a ama hi tohlou bollou kiti mongmong neilou, business henlang sum le pai holna ipi hijongle, ama hin akhoi phah lou le atham phah lou mongmong hi umlou ahin. Tulai khang hin um henlang hile ama hi nasatah a inchen khosah ho hi semdoh ding tahsan um in, ama hi mi it um mama ahin. Hitia chu ama athi chan geiya jong hi phat hi mohseh a mang louva, vaikonna toh le thama hitia chu kimangcha jing mi ahin, ama hi it um tah, homtho um tah ahi. Chule tua la lamkai hon phatea nana gon diu chu, nang nahung ding ti la hi Ganglangkhai dinga ala deilhen ahin, aman hiche la hi phatseh a jingkah nilhah a hitia chu solfa toh hiche la hi asah sah jing ahin. Hia chu hiche hi mipi in tuni nikho a isah doh diuva hung kigong ahi jeh a chu hiche hi mipite ho, adeh a milui lang ho jouse hin hiche la hi asa thei jouse hin, ama het jingna tunia hi isah khom diu ahi ti jeh a hung kigong ahi ti jong chu kan phondoh nom hin tin, Pa Henthang, thei le mut them ahi toh kilhon a, ama la sa dinga isopiu Koilas kikou thu ho jong chu jouvin Vice Chairman in asei tan, chilang chu hin bel sei tapong katin, tuni hin keiho eimi department ho hin bol thei khamkham tin dangka 2000 ham khat chu kan gong uvin, chule khanglai hon jong keia toh, keiho a jong nin peh tha tauvin ati jin, hiche hi in neite khat hung la le kipa um inte. Ka kipah in, chule nute hon jong amani chungchang a hin kipapi le ngailut vetsahna in dangka 1000 hi kahin pe diu ahin, chuchu hung insung miten hung la phan tin. Chule kadin jing lai in, nulam ho jong chu hung uvin lang, nulamte ho jong hin tha le jung sum le pai in jong koima kakithopi thei pouvin, hijongle keihon jong kanulam pau ngailutna vetsahna in, Lamka lama um ho hihen lang, hiva um ho hijongle themkhat khat kadong khom uvin, bel neocha khat cha hijongle hiche hi kahin pe nom uvin, hiche hung uvin lang lim kilkhom u tin na. Hiva kajao nai ti ho jouse jong hung tiu vo, na umna uva. Houbung te phat hichan chu ahitan. Tuin, hung khom ho jouse Pakai jana dingkhom in, vahchoi la ana sa khom ute. Idin le la hetlou jong kihe thei e. Nang nahung ding vo lengpa, paotin in nangma vahchoi ding, vahchoi o tang talou ding. Nang nahung ding nathi jal a, pon jal laiya lhanga chun, cholte kipasah soh ta ding. Nopni loupi ni hiding. Nang nahung ding, nang nahung ding. Lam Gamkima ikimu diu. Nang nahung teng nang kamu diu. Leiya nalen lai mel a. Nang nahung ding, nang nahung ding. Pakai nang kangai chungnung. Navaihom nikho kangah lel. Tonsot a kavahchoi ding. Nang nahung ding, hesoh genthei. Kale lhiso bei ta ding. Chonsetna kisei kit lou ding. Jing nisoh emsel jing le. Nang nahung ding huhhing Jesu. Dei le ngai dang umlou ding. Chu gam hoi le loupina chu. Thisan a nalhat ahi. Nang nahung ding, nang nahung ding. Lamkima ikimu diu. Nang nahung teng nang kamu diu. Leiya nalen lai mel a. Nang nahung ding, nang nahung ding. Pakai nang kangai chungnung. Navaihom nikho kangah lel. Tonsot a kavahchoi ding. Nang nahung ding kangah jing ui. Thonlou kinepna gingchan. Phat le nikho ngah lel louvin. Ngah jingin nang kasang ui. Nang nahung ding an theng jonga. Nahung kit ding kaheuve. Tua an theng ijon khom bangun. Vana jong ijon khom diu. Nang nahung ding, nang nahung ding. Lamkima ikimu diu. Nang nahung ding, nang kamu diu. Leiya nalen lai mel a. Nang nahung ding, nang nahung ding. Pakai nang kangai chungnung. Navaihom nikho kangah lel. Tonsot a kavahchoi ding. Bonchauvin tu hitiuvin tuin. Pathen vahchoina la sa ding, Tui le Phai EYD ho phatna napeh tiuvin. Amahon ahin chai jou jou le, Kholmun houbung ten aphat ahin lah jom peh ngal ding u hintin. Tui le Phai EYD ho hung kigol pan uvin lang. Nahon phat hin la leu chun phante. Pathen vahchoina la ngaitah isahpeh u Tuilaphai UYD ho chunga Pakai min kipa thu iphong uvin. Kisuhhalna ni bonchauvin khatvei ikhut u nabeng tadiu te. La sao chang ngai e. Tuin Kholmun houbung te phat ana piu te. Eipeh uva, tunia Tuila houbung mite ho, chule Pa Langkhai insung mite ho toh, Kholmun houbung kimuto thei a eisim pau Pathen ithangvah uvin ahi. Nomtah in kaphat hi chomcha, nomtah kati vang hin sot lou ding ahin, ahin, chakhat, kichen deuvin jong kahin sei nom in, naote ho, Wednesday nilhah, achesa Wednesday nilhah in, Kholmun houbung a jong ahung kikhom uvin, tuni kin ding ahin, houbung mite jong ahung tem uvin, lunglhai um kasa lheh jeng uvin. Kholmun houbung hi Pa Langkhai dinga hi amuchi tuna ahin. Hilang Tuila langa hi akeh aga kahung neh dan uvin kala uvin, kipa um kasa uvin. Adeh in houbung mite ho kamu ahile lunglhai um kasa in, kei jong Tuila dinga hi stranger chu kahi poi. Kagolhan lai, kaneo lai hung Tuila lah a hi ana lha jing kahi in. Tunin houbung chairman pa, Upa Ngamhao, kei gol phatah jong ahi in, ama hin ana um talou, Pa Thensei ho ahin, Pa Thenjang ho ahin, kei dinga hi Tuila a kagol phatah tah ngen ahiuvin. Tunin amaho mel jong adeh in phabep khat um tahih jongle, kagolpa Upa Ngamhao, Laimun a houbung chairman jong ana hi, amel kamu sehseh jong hi kalung alhai in kipa um kasa in, Upa Ngam, Upa Khailet ho hi, keiho dinga hi ka junior ana hi kit in, ahin ama jong hilai mun a hin ahung um a kipat hin houbung mi hon nasatah in amangcha uvin ahile lunglhai um kasa in. Achaina a chun kachate ni Kapkholal le Domkhonei jong hilai mun a hi dan thenga ana kicheng hon ahi in. Chuho jouse kagel a ahile, Tuila houbung a hin keima tah hi stranger kahi poi ti chu kaga sei nom ahi in. Chule houbung committee hon kakihou uvin, tunia hi chulai mun a houlim ding hin kei in gong uvin lamkai hon. Ajeh pa hi kavet na ahile houbung a hin Pa Langkhai toh hin ana kikop pha chu kahi pouve. Ama hi 1950 a hi Kholmun a, chulai a chu Kolmun ana kiti hin, hiche a chu ana cheng lutna. 1953 a hi houbung ahin phudoh ahi in. Tun aman a houbung phukhompi ho aloi ho khatcha um tapon, Pa Thongjapao ahi in, ama jong um tapon, tale Pu Jamlet ahin, Pu Paothong ahi in, chule Upa Thongmang. Na Upa Thongmang jong hi 1918 a chun Simveng a hin athi in, houbung min in kaga vui uvin, hiche mun a jong chun phat kana mang in. Kagel a ahile, alangkhat in lunghel jong aum in, keima tah toh hin tahsa kit ana kimu kha hi jongleng, akhang kai dol a chu ahin vet u le ama thusim sei ding a chu agalmu jep pen ti ahi. Houbung langa lamkai hina khat dol a chu, kei jong Upa Thinkholun kahin, tu hin Kholmun houbung a kakiloikhom uvin. Chutoh kilhon a chu ama thusim hi a detail in sei jou hih jongleng, nanghon nahetna ban uva chu, halcha khat keiho houbung record a umdol ho chu kahin phondoh nom ahi. 50, kasei bang 53 kum chun tua pate ho, pute ho min kaphah ho hitoh, houbung ana phut khom uvin. Hiche lai a chu tulai banga hi, electric jong umlou. Amahon houbung aphu vang uva chu min hatah a ana douna lai u, haosa hon jong ana phalpeh lou. Tam jong kiloikhom lou ahiuvin. Poton ho hi ana kidet uva, hou in kai jiu chu. Nasatah a changham bo a, phailei changham ana bo uva, sum ana lo uva, kerosene tin khat ana choh u. Hiche chu houin sunga chu akoi le, houin jong chu akot kha jong hoilou hin tin na. Gu chu hon na gupi phat nauva hi, kum khat kikhom lou ahiuve tiu chu. Ahitabang chu amaho chi dan chu ahi. Khatvei hi Christmas aman u le, bu neh kon ta hi police ho hung uva, houbung lamkai ho se le, savel jouse chu police station a ana kipoh uva, an ne lou a ana um u ahin. Ipi jeh ham tile, abong thao chu akigu ana hi kha dan. Achu Christmas u lo kama aman u ahi. Pa Langkhai lamkaina hi hatiu chu. Ama la um talou na, kidong thei talou. 2002 chun Kholmun houbung Golden Jubilee kana mang uvin, vachun kana kou uvin. Ama jong ahungin, hiche jong chun la hat behseh tapon, kithing pumpum in ahungin, keihon jong pon ima kana silpeh uvin ahi. Chule, ama hin ajineina hi hilanga nangho insung record toh kitoh ding ham, keiho record na hi 1960 March tarik 15, 15/3/1960 in kana heuvin. Anu hi, ama penna nu hi hile, Pute Teisingte chanu ana hi jeh a chu Kholmun a hi ana cheng ahi kiti e na. Ahile ama loinu hi hilang gamkai tui le lang ama insung mi mama toh ahung kichen phat na hi, ahung kipohdoh ahi atiu chu upa ho chun. Ahi ham hilou ham la kithei lou. Ama noma ahung kipohdoh ham, namphu a ahung pohdoh ham jong kihe lou na. Ahijongle chuti hitan tin. Tua hi inu, hilai a um hi, Pa Langkhai loinu hina chu na. Ama toh kichen chu kasei hin, ihet pha jong ahilou jeh a chu, record na um ho chu kahin sei ahi. Ana gompa hile Pastor S.T. Henpu ahi. Amani hi Kholmun houbung ana kiphudoh a, dan thenga jinei masapen ahi lhon e, 1960. Na, chuchu ahin ahile, houbung a hi record hoitah anei ahi. Jineina jong anei in, founder kiti jong hi, kiphu thu maimai hilou ahi. Ama lamkai, ama thahatna ahi, houbung chu ana phu ahi. Akiti in Pastor Thangsum kiti ho loi chu ana manchah uva, houbung hi ana kiphut ahi e. Chule houbung chairman masapen jong ahi in ama hi 1953 houbung in phu uva pat na hi aman houbung hi ana pu ahi. Chule ama hi alangkhat na record chu tampi ga um ponte. Hiche lai khanga chu kikhop kiti ho hi, khompi kiti ho hi kum khat a sunga jong koiman amo man lou ahi na. Hijeh a chu amaho min hi ECA langa jong tampi jong ana kiphapoh lou hinte. Hijeng jongle ama hi mi kitah a jouva houbung langa kona athu halkhat hung kisei ta chun keiho hetdan jong hi akibangin mi kitah a panpanna a jinei ahi, lunggel thei tah mi ahi ti chu kana hetdan u ahi. Chutoh kilhonin keihon jong ama hi kangailu lheh jeng uvin, tunin songdoh nakin achate ho, amoute ho in hitobang ahin gondoh uva, Kholmun houbung jeng jong chu special tah a invite nahung bol pau hi kagel uve le loupi kasa uvin. Naote ho jong hi ipau, ipu phatna jal a chu na, Pathen in phungvuh ahi ti kala uvin. In chen chen theilou pa chu thu chom hile lunggel ngaitona pha ahin nei thei u chu kahin kipapi lheh uve ti hi kahin seinom hintin. Chutoh kilhon hin, Kholmun Youth Department jong la khat sa dingin ahung uvin. Bus khat hung kila ahin. Bus chunga hi la hin jilkhom ham lang kahepon, iti ahilou, ajil uvang kahepon. Tuhin amaho hi ipi jongle phat hin peng katin. Keiho phat sung hi neina hethem uvin lang na. Khanglai hon ipu Langkhai ngailutna, songdohna, hiche a dinga nahung kijil le la chu hung sa uvin lang, nahin sah jou phat le kahung din nalai ding ahi. Khanglai ho chomchat kei phat sungin phat hin pe nalai inge. Hin, naote hon, apu hetjingna, lhangaina, ama van khopi a kicholdona la chu eihin sahpeh tauvin, tuhin phat chomcha thilpha bolna, houbung in kathei khamkham uvin, Pa Langkhai insung mite hon, alunga ana chin jing ding u, amel a ana mu jing ding uvin, bel khat jong kahin pouvin, chule aman Pathen lungsetna jal a ana hinpeh, chapa thum anei ho, pon khat chet toh hin silpeh uving katin, houbung lamkai ho chu upa teni lamkai nan, houbung upa ho chu nabon u hung dingdoh uvo, houbung lamkai ho chu katin a. Upa pu, upa Paojang jong hung dingdoh u, ama hi ahan pen a kahin pui u ahin, thu tamtah asei thei talou jeh in, alim a imu ding uva kahin pui u chu ahin tin. Houbung lamkai ho chun hung soh uva ahile, hilai mun a hin, ahithei le, inneipi, Pa Langkhai inneipi le amounu, amou tahpen nu, hung lhon in tin, hiche bel hin sanpeh u hen lang, upa ho thum hin, naote ho thum pon ahin silpeh diu. Achaina hi, haosapun jong, insung mite dinga thilpeh neokhat ahin thot in, hiche chu ajou phat le ibol diu hin tin. Hilang chun ding hon am. Le, nangnin, nangho silpeh bol. Hiche hi houbung in kabol thei sunsun u kahin bol u chu hin tin, insung miten hetjingna dinga nana kichin diuva kahin peh u chu ahi. Tuhin, achaina le, kahin bol diu kei phat le. Tua hi, ponsil hi, hilanga, houbung secretary pa toh, finance pa toh, treasurer pa toh, khanglai chairman pa, nangho chengin hin silpeh uvo. Bol thei dan dan na. Achate pasal um se chu hung dingdoh uvo le. Nengpi chong chu na um le hung ding lo. Ti chu na lai in tin tu hin haosapu chanu Nengpi chong hin apa thakhel in, hiche Saipikhup hi ahin choi in anu Tesepi ahanpi hung in, hung dingdoh in tin na. Pu Langkhai mina, Kholmun haosapu, Pu Letkhokam in nahin silpeh e. Ana ding uve lang Pi Chong na jong ding ta. Lim khat vei ga kila khom u tin na, phat chaina diuvin. Sei ding lom kasei kha lou. Ahilou la, kamin phah khel um kha ahi jongle lungset tah in neina ngaidam leu chun. Tia ngaidam kahin thum e, chan chu hitante keima phat. Houbung tia konin Pathen vahchoina la sahna hin, kipa thilpehna jat chom chom, ngailut thilpeh eibolpeh uvin, Kholmun houbung te hihen lang, haosate chung hijongle, Pathen min kipa thu iphong uvin, athilpha bolna uva Pathen in houbung mite ho umpi jing tauhen ti isei nom uvin, tuin program abanin achal hitiuvin, Gollhang Thangminchun aman phat hin la intin, aman phat ahin lah jou tengle pute phat a ahin mang masa ding Pu Thangpao, jou tengle Pu Hemlal, amaho chengse kijoma hung kitol dingin phat ana pe taute. Akhoh hi, lai mo ding jing, amasapen pen in damna pha pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe in, chukit le, aum talou, Pa Henkhothang Haokip in jong ana ngainom hiding dan ahin. Ama jal a jong lai ahi insung mite ngaichat kachan ahi jeh in, ahin minphah insung mite chunga avelin kipa thu kahin phong in ahi. Ala hi ihet ma bang uvin, Silung lengin tahsan in galdot in ti la chu, insung mite deilen ahi jeh in Pathen minin hin mut ning kate. Hello. Okay. Avel in Pathen in phattheiboh pe tang, kipah e. Hallelujah. Pathen chu loupina le thangvahna sang pen chang hen. Vannoi leiset hi kikhenna mun ahi. Hijongle kikhenna mun hijongle leiset a nu le pa sopi ngailutna jal a akikhen nailou chang eikimuto sah uva, Koulangkhai chate tute jouse chunga kipa thu kahin phong masa ahi. Kei jong tuni nikho hi kipa thu sei ding hi kahao mama jingin, them hih jong leng, themlou sasa kipa thu kasei nom tampi aumin. Ahinla, idinmun ahiloule ihetna natalou jeh ham, mipi masanga kidin tengle ilunggel tampi amangthah jin. Chu hi koi kibol hilou, Pathen in ipeh khel a ihina pa chu ihilouna khat chu imanchah got ahile, akiboi jin, akikipel jin. Ti hijongle, thip le thiplou thu hipon tin kei jong kalunga manglou thil a, Koulangkhai chungchanga kageldoh ho, kapohnat ho, kasuhmil theilou ho, kahin seidoh ding ahin tin. Tuni khoa kilungtoh tah a program hin gonga mi tamtah in agona ajolou, songdohna kin ho loupi tah, ngailutna neitah a Ngamtoi ahin, Jajang ahin, Gigin ahin, atheitop cheh uva pan ahin lahna chung uva, amaho kingailutna hi thupi kasan, ngailutna in toh gasoi ti hi kichen tah in kamun. Kei seinom hi phatpi a group a group ma hung che ding ahin, seithem hijongleng angaidan na thip dia kahin tep masat na ahive. Amaho hi kilungtona hi pankhomna hatna ahin, apa Thiang le angailutna hi mangpon, a upa Henkhothang jong angailutna aphongdoh uvin, Pathen leilama phattheibohna khat ahin, leilam toh le thama akilungtonau bana, lhagao lama jong, lhagao lam kelbisen a kilungto tah in tusang hoijo le phajon, a insung uva pan hin la jing hen ti hi pute hin ajal a kadeisah le kataona hi kit in ahi. Chubana chun kei hi, kei langa kahin sei ding ahitan. Koulang khote toh, keihon Heulang kho kana tiu ahin. Koulang khote toh kakiguijopnau kahin sei ding ahin. Kei hi, Boljang a kachen vang Teising tolkon kahin, Teising insung kahi. Kouluneng Khaipao nu jal a hi Boljang a hung cheng kahin. Pendol ahin. Kei pate hi pasal ijat peng jongle mi hetthei a, Pathen phattheiboh chang chu kei pa toh, kapa Tongkhup ahin, kapa Tongkhup hi Kolmun a. Kolmun a achengin, Khupthang te, Khupgin te ho khu kapa neo min pu ahin. Kei pa hi achapa tahpen chu Teising a Jamthang, ningkum chun kum 97 alhin in athi in. Ahile, Koujamthang chapa tahpen chu kei sanga lha 10 a tah ahitai. Ipi jeh inem itile, tahsa mihing het dingin vangset jeh ti taute. Ahin Pathen thilgon in keiho hin nu ni kana nei uvin, amasapen pa hut khat na kichai le, anu khat a chu keiho kahung hiu le, aneo lang kahi tah phat na chu, kei dinga chu, kum 130 lang ahitai. Kanite kapate ho khang hi. Asao, asao ahitai. Kapa sopite lah a chu, Tolphei Jamngol haosapa chu, ahe jong um nate, ahelou jong um natin. Jamngol penna nu chu kapa sopi lah a tahpen ahin. Ahile, ama sona chilhah ho chu, Holthang Limlun kiti holoi khong hi kit in. Kani chu, 1880 lah chu ana peng hi ding ahitai. Kapa tong khu, keipa noiya pa jong Salbung a khun sungdoh umin. Ama khu 1890 a peng ahitai. Hiche gollui khang thu ahi jeh chun, ikhang in atalou jeh chun, aning kah kihe hih jongle, het khamkham chu kahin sei got ahin. Atahpen nu chu, kanite li lah a chu atahpen nu chu kani Chungnem ahin, Tolphei haosanu chu. Abana hi, kani Gounem hi hung kit in. Kani Gounem chate lah jong chun, Hoikim ho jong kasumil pon, Hoineng ho jong kageldoh in, Hoikim jong hi milengvai tah khat ana hin, doula lam mama hi. Vumbu le tui le kikah hin khatvei kakimu lhonin, kangong koi in akap in, kei chu upai kanei hin kamol le lun. Katute ho jong hi, doula le lam mama, lengvai genthei tah a khosa ahiuvin. Tukhang themkhat, tukhang themkhat ikho thei jou diu le chu ajiji khat um nan tin. Lhamonna thu jong kasei thei pon, taona manpi ding chang kageldoh pon. Ama pul jong kadou nalaiyin. Chule, kapate kanite hin sutlha ta ding kate. Kanite lah a Chungnem, Gounem ahin. Abana chun, Tinjalam akiti kin Moreh langa ji nei kit tan. Achapa tong tuni chana hi kakimu kha nai hon loi. Ahile, keinite lah a adongpen nu chu atamjon nahet diu ahin. Tinnu, U Mamang, U Thinmang naopa na, naonu Tuila Tinnu. Ningneihoipi chu, keinite lah a alhumpen, kapa sopi lah a adongpen ahin. Ama jong chu 1898 langa chu ana peng peh ahitan. Kum 97 in adamin, aman tu 22 amu ahin. Achate Thinmangnu nati, Thinmangnu iti vang uva chu, Thinmangnu hilouvin, Lamtong, achapa tahpen chu Lamtong ahi. Ama hin insung ni a chapa khat khat ana neiyin. Atahpen joh chu Thinmang hilouvin, Lamtongnu ahin. Ama guikei a chu tu 22 amu ahin. Pathen phattheibohnan kanite ho damsot thei uvin. Hiche bana chun, kapa Tongkhup chate chu Paothong chate Pastor Hem, Hemmang, Khupthang, Letlal, Letlal jong khu keipa min pu ahin, Mangkholet Letlal ahung kit in. Salbung a jong Khupgin holoi um kit in, kasei ma banga chu, keiho hi Teiseng te kahiuvin. Kaneo lai hi, Boljang hung kiphudoh til hin, kanu le kapan Boljang a che ding eipui uvin. Teiseng a pat a hung pemdoh ahi jeh u chun amaho akingainauvin kahung uvin. Kaolang khote kahin hetna hi. Kahung uvin ahile, hiche Thenjang hi khomin ngaitah a kana gel ahin. Akhel uvin. Thenjang ana kitin hiche Lhanjang le Tuila kikah khun kho khat ana umin. Kahung pauvin cha pat a chu kani Gounem chate hi kahin het pen ahin. Ahile Tuila hi ve, Boljang kho vel ni kachenna ahitan. Tuila Boljang kahung lhun til hin, kago lhen til hin jong. Amaho hin kana kibang pa lelen kasuhche, katouchen. Ka U Nemkim jong hin, he pu iti haina ahin. A-o nem thei dan dan u hi ka tute, ka U Nemkim o nem bang hin amoute ho jong a-o nem uvin, leiset mihem a dinga chu ngailutna hi lethuh jou ding aumpon, apha thei lheh uvin. Mi hi aphat nai le, aphat nai le, iphat nai le, inu ipa athisa jong chu kisumin se thei, kisumin pha thei. Iset nai le inu ipa athisa jong chu kisumin se thei nalai hin. Hinkho man dan hi changa kimang ahipoi ti hi hoitah in kamu chen in. Ka U Nemkim moute ho jong hi kavet le akamphat dan u hi kei lethuh di jou jou ahipon. Vangphat um kasa maman, anute apate kisan jana kapeh ahi. Apha thei lheh uvin lungmon um kasa lheh jengin. Ahi din katunu Lhailhing jong hi anop nop man sei jap jap jin. Ipi ta hiche nu hi ti ham, mo ham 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 kanti le. Kathah gel gel le ama hi jangkei lungthim sela asei ding dol chebep kisei mi ahi ti hi, alungthim dan ho, kinep um dan ho hi, kan phon be kit hi hen lang. Ka U Nemkim jong hi avangpha maman, leiset damlai sunga, Pathen in atute, achate jong phatthei boh to peh intin, Pathen in phat pha eipeh u le, chanu pha, chapa pha, u le nao, pi le pu, tu le cha ngailut thei, Pathen gam a dinga kalson thei, hinse be be tauhen ti hi kataona ahi nahi. Tuni hin, thei kham kham in, mi bol bang kibol jeh hijongle thei kham kham in, kei le kaneipi jong kahung kigong lhon in, kapa neo tute Khupthang ho jong hungin, be khat jong kape jeng uvin. Ka U Nemkim jong hi pon ve khat beh kivepeh le ti hi kahung kigot nau ahi jeh in, tu hin kaphat chaina ding toh kilhon in, kaneipi jong hung doh hen lang, chulanga, Holmun langa, kanaote ho, kachate ho jong. Chuho chu peh thei thei in peh uving kati chu, keiho phat achaina lang hitante, seikhel, seival, seiling le lam le. Pathen min nei ngaidam in tin ngaidam kahin thum e. Pu Hemlal. Masapen in, tuni phat phatah eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen e, chukit le jam tahtah pi le pu hihen lang, i numei chapang mipi hung kikhom khom jouse nabonchauvin, hichea program subulhit dinga nahung kalson na chung uva, na chung cheh uva, avel in kipa thu kahin phong in ahi. Tuni hin keiin sei ding, kei chea lhinglel tah hijongleng kahung din lona hi, U Henthang dinga hi apupa kahi jeh ahin, seithem lou tah hijongleng, langkhat a kagel le, tute program nina na a ipi kiphalam diham, tute chunga ihansan hilou le ahoiya kihang ta diham jong kati na. Kanop nop kahin sei lah jeng dia, silom lom kahin sei kha jongle nin ngaidam diu hintin. U Henthang nu hi nite li kanei lah a hi alhum pen ahin. Kanite dang ho sangin ama hi thil dang dang thil chom hitale, cha le nao langa hi avangpha pen dan jong kamu na hi. Ajeh chu ipi jeh ham tile, hung lut thuh jep leng, poimo behseh lou hijongle, kani a pat a nu le pa thuman hi Bible sei toh kilhon a jong vangphatna khat kamudoh khat hi aum jeh in, hin vel kol sao deu leng kani hi kagang toh na kichen hi kanute ho seidan in, amani hi tulai khang tobanga dongma ahilou le amani kicheng ding mong mong a um jong ana hi hon lou. Ka ganglang kha hi ka ni ngai ning joh toh kicheng ding ahin aum. Hiche chu nu le pa thu chu la kinel jou lou ding ahi thotho le, tia bazar la von kichoh dinga chena hi. Gangchung le hi sepai le tia chu na no thom thim na gum thim in na kimat ta na, na kikaimang dan ahin. Hichea chu na kikaimang phat na hi pute hin, ka pute hin, hiche hung huhna dinga chu ka ni Nemkim hi, ama nop le dam lou a, na solpeh u. Ama jong, i nu le pa thumang ta a, ama na ti pen chu ta hi jongle, i nu le pa thuman na jal a ka gangdoh na kicheng dan ahi ti hi mi seina ka ja dan ahin, hichea pat a ka mudoh thei chu ama hi ka nite lah a jong cha le nao la vangpha pen dan khat jong ka mu in, Bible sei toh ahi toh kilhon nu le pa thuman hi thil chamkim jou jai chu hi jongle vangphatna khat vang chu mihing in achang e ti hi Bible a pat a i mu khat jong ahi jeh in ka ni chunga ka mudoh khat ahi jeh ahi, ka sei thei khamkham a ka ni chunga nu le pa thuman hi lolhinna khat ahi ti chu vel a tunia hung kikhom khom le adeh a khangthah ho in a kimelchih dinga deium khat ka sa a kan sei in tin, chukit le U Henthang hi ka ni cha la tah pen jong hi ama hi, ken jong ichan ham khat chu kan he man tho in, ahinla ama hi ka het dan in mipha a kam sunga khut kiheng jong mi pat pun te na ti ho. Tobanga mipha na hi in ka he in. Koima toh kinah jong kihe kha lou, asanga chapang jo khat na dai jongle, nui kom ti ho tobang hinkho. Mipha chungnung i ti ho chu na hi in ka he in. Ama hi iti kum hitam lai a, ka het khel lou le, natgol kitol lai mi tampi thi jung jung lai khat a chu, ahinkho hi tahsa damlouna ijeh a na um talou in ka he in. Hiche lai khang chun ka pa jong damna lai jeh in athi ati chu kihe jing ahi abana. Hiche nung chun ka pa a jing in khankho custom dungjui in sakeng khai atiu chu avohcha khat neilou sunsun a hol thei thei a hol a, na thapi a sakeng khai chu na bolpi a khankho Pu Chonpa Chonngaina thi lhingset a na thisah ahi ti chu ka U Henthang chunga ka pan na bol thei pen jo khamkham a na bol thei chu. Hiche chu na bolpi ahi ti chu kan sei toh nom hin tin chukit le. Ka vet a ahile itobang program gon ho hi sum le pai kinei jeng jongle, um jeng jongle, thil bai ahipon. U Ngamtoi hi U Lunjang ahin, hegin ahin, kilungto chat a itobang thil program loupi tah hon sem theina chung uva Pathen mapuina chan jal u jong ahin, ipachat um jong kasan, kipapi um jong kasan ahi. Pute, pan thei toh ba panga, thil tampi a pang dinga kilom kihi jongle, imacha pan hu jouna jong kinei pon, ipute hina a ipanna ding dol le, lom a ipan jou louna, ilhin jou louna tampi ho a chung uva kiphat lam um kasan, ngaithem diu chu ijong a, akom uva kataona nom ahin, chukit le U Henthang le Gang jong hi ka vet a ahile, itobang program ho hi mi tampin akibol jou pon, abol jou lou tampi aum in, hiche hi ka vet a ahile amani hi thi nung a, thi nung jeng a jong hamphatna chang hon e, ti hi kamu khat ahin jeh chu. Thi nung hamphatna kiti le, atonsot gam van gam khat hitale, leiset a mihing a dia poimo vat lom, thilbol dia kilom tahtah tampi um jongle, lhangpi chena a lhansong kidopi tobang ho hi sum le pai kinei jeng jongle, a program gon maimai jong hi bailam hilou, koi jousen kimo boldoh jou lou dan a um khat ahi jeh in, pachat um kasa uvin, kipapi um kasa ne. Tale, ima bana, sopi sanggam hina in, ka u Ngamtoi ahin, ka u Lunjang ahin, hegin ahin. Pathen phatthei boh uvin tin, in chen dol le, leiset chung hinkho manna a, ucha sopi sanggam hina a dol a, tha le jung je khom a, sum le pai ngaina hihen lang, tha le jung ngaina hihen lang, lunggel ngaito a, kithokhom ngaina hijongle, pangkhom a, kithokhom a, tu sanga hoijo phajo a thil tampi hin boldoh theina lai din jong, Pathen in phatthei boh tauhen. Chukit le tun pute hina in, thil tampi jong kabol tou pon, bol dia lom tampi um jongle, lhinglel tah jongle, bel khat hi kagang toh, ka u Henthang mina nakichin diuvin, bel khat hi pe kanom uvin, chuchu kanaovin hin choi inte, u Ngamtoi in hung lahpeh u hen lang. Kaninu jong, min pha sese da taute ma hi. Kai lele ngai toh bang ta jin na man, kanaovin hin pe jing he o. Chi he. Ai, kipah e, pute chunga. Pute hina, kabol thei sunsun u chu chu hin tin tun sei dia lom tampi kasei kha lou, kasei hel, kasei val um jongle, Pathen min kingainam u tin ken kahin sei nom chan chun chai tang kate, kipah e. Amen. Gollhang chuchuna konin Pathen vahchoina la muthua konin ngailhauvin. Abanin pute nia konin houlimna phat in ngailha tauvin. Tuni hin pute ni kiphalam le hon jongle amani a mudoh thei u chu. U Thangpau in microphone a jabol bang hin eiho jouse jong kijabol leu hen. Ichan in ikhangtou ta diuvem ti hi kageldoh in. Microphone a jabol dan chu nasai lou hana. Vetjui thei tah ahi. Abanin U Hemlal in anjep kara in tuin iche kit diu ahitan. Program hi abul lang le tounai jouse kidim jin. Aban lang le hin hoiya vacha banga lengmang ji hiu ham chong hi geldoh khamset khat chu ahi. Eiman mi program hi aman bang banga min jong eia man ding ahi ti jong hi geldoh kit hitiuvin. Hijeh chun tuni hin chasan akiom nailou jeh in langa ho achang naipon. Ipi hijongle tuni hi ngailutna songdoh honna program ahi jeh in halha khat jong isei jiji diu chu. Hiche ima lou ding u. Anailam cha hi program hi beikon cha ahitan. Phat ong ho hung um ding ahin. Hijongle ikimoh chu lou ding u. Ichan chu ichan soh kei ding u, hichan hi seileng kilom inte ti chan chan chun kigel uvin lang. Koi koi hijongle phat chu ilah soh kei ding u hintin. Tuhin Pathen vahchoina la sa dingin nungah chongpi phat ipeh ding u ahin. Ama hung jou jou le, ama phat kichai phat le, KGBV coordinator Tuilephai, aman phat ahin lah jom pei ngal ding in hetsah uve. Oh, hello. Insung mite hon ahin deilhen dungjuiyin, Khenlouna Gam ti la hin sange. Ponge, tua lunghel ul ka dou hi, kahi ji ahi. Thi kit louna, nat kit louna, lunggel genthei um talouna, atonsot a nopna gam chu kanga lale. Khenlouna gam kalhun tengle, kap in mao kit taponge, tua lunghel hul kadou hi leigam ahi ji ahi. Phat jong kuma kisim talou, athing jouse hin thing jing, nisa vah jong ngai talouna len kanga lal. Khenlouna gam kalhun tengle, kap in mao kit taponge, tua lunghel hul kadou hi leigam ahi ji ahi. Chungam ding chu kangaito le, anopna lom lom ding nge o, kalungmit in kamui agam khankho ding chu. Khenlouna gam kalhun tengle, kap in mao kit taponge, tua lunghel hul kadou hi leigam ahi ji ahi. Loupina Pathen chang tahen. Amasapen in tuni phat mantam tah eipeuva hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. KGBV mina hung ding hijing nama jongleng point ni le thum kasei nom in. Ahung dinna chu KGBV school min chu hinan tin hijongle pendol le khandol thu jong themchet kaga seidoh nom in. KGB mina hung ding kahin, ahinlah kakho chu Kholmun ahin. Palangkhai hi Kholmun te toh akimet mong mong e ti vetsahna jong hin tin. Athengtah a sei ding chun, pendol a chun, pute phat a houlim chu Pa Thangpao, ka Pa Thangpao ahin. Ahoulim ding pat a houlim ahin. Tuni hin, ningkum September chun KGBV a hin department a konin assignment pe in ka um in. Kahung lut hin, head teacher pa, oi Pu Henkhogen in, He Pu, iti lhum jen jen in eikou jin. Ahile ipi jeh a eikou eidoh ti jong chu kana ha hepon. Hiche pat chun kei jong khangthu kahin sut in kahin ngaito na hile, tuni hin kicheh tah in kahin he in. Ajeh chu Palangkhai pen anu hi, keiho dinga kaselpiu sungkon khat ana hi in. Keiho hi Teiseng te kahiuvin, pute lam thudol a chun Pa Thangpao ahin sei bang themcha khat kahin ama thusei kahin jop nom jeh a kahin sei ahin. Teiseng inpi a hin, kapa pute ho hi, kapa Thangpao a dinga apu ahin, kei dinga kapu son u ahin. Pasal hung pengdoh ho hi, keiho Kholmun te hung kondoh na hi aneo pen pa ahin. Hia chu Khol Teiseng te kapohna lai u ahin. Hia tunia hi Pa Thangpao sei ding pa hi umlou hen lang. Hile pute phat na, pute phat la thei ding dol tah jong chu kahi ti chu themcha kaga seidoh be ahin. Akhutia le, Palangkhai hi Kholmun houbung phutdohtu khat jong ana hi in, aphutdoh lai a ana kithokhompi chu kapa. Ken pa hi ni kanei jin. Kapa te pasal ni ahin, amani jong chu ana jao ahin. Kapa hin kaneo a pat in Palangkhai min hin ahin pha jingin. Kapa hin napa Langkhai ati jiji ahi, pa tia kahin minsah ahin. Adol tah chu le, Amapa chu ka gang u ahin. Ka neucha chu ka u ding dol jong khat chu ahin. Hijongle apa jal a ka gang u jong kati theipi khat chu ahin. Hijeh chun ama hi amel in vang kana ha mu man pon. Ajeh chu gam mun chom chom a um ahi jeh uvin amin vang insunga kana ja jingin. Kapa jong aum tapon tuhin. Kapan jong ana ngailut tah khat ahi ti chu kaga phondoh nom ahin. Insunga hin, bu kaneh nau, ankong sokhomna a jong, Khonmun houbung thusim asei jin kapa in. Hijeh chun chuva hin aman aha phah chu, Pa Langkhai aphutdoh tu ahin. Chule, Pa Thongmang ti ho jong ana min pha jing. Adang se chule khosung veng sunga um ngan ana hiuvin. Aumlou ho min ana phah jin a kana het na ahin. Keiho houbung upa pun ahin sei bang chun Golden Jubilee kaman uva ahunga chu kamu chu hi bep ma ahin. Tun amel jong chu kamel chih thei deh, kamel chih chom deh poi. Achu Pa Langkhai hi mi mantam mong mong ahi ti kaseidoh nom e. Hiche chu khang thudol, pen thudol a chu tunin kahechen tan. Ajeh chu khang ana gamlhat thim jep jeh a chu achen chu kana ha het lou ahin. Tun vang kahechen tan. Ajeh chu jon kasei tan, Gigin head teacher pa in, Hepu iti chu ipi jeh a iti ham ti kaha het chen, tun vang kakihechen tai ti chu kahin phondoh ahi. Hijeh chu ahin. Kapa golpa ahina kaga phondoh nom khat hin tin. Chule ahung pendohna te Pa Thangpao hin sei ban jama chu kaga sei be hin tin. Tuin ipi jongle KGB mi, mina hi phat chomcha kahin lah diu hin tin staff ho jong aum cheng cheng gotsa nom in ajole kahin kou teng le langa thilpeh neocha ina nei u hitin. Ningkum September ve chun chuva hin kahung lut in ahile. Kahung lut in, ken jong ima kaha het pon, ahinla, khosung mi ho, ahiloule staff ho, hung kithokhom in, school hi ahung kirun in, ahung kibol in. Tukum in jong chapang phachompi admission alut tai ti jong het ahin. Hichun khosung veng sung in jong, school jong phatan panla u ding kithopi u hitin, igamsung uva, hiche adih chuna chu central scheme, insung genthei hahsa, school kai jou lou, numei chapang, school kai jou lou ho, school kaina dinga, Girls Residential School Central Scheme ahin. Hichu igam uvin aga nete go hite. Ti chu gamsung mipi ho jong tu phat lamchang hinla a kahin tep nomna ahin. Government hi thina tu phat na pha ahin. Chule tuila jong ivang u pha ahin. Mi jouse chang thei lou, chang jou lou, eiho jong hitabang facility ichan u hi. Hiche facility opportunity pa hi eihon phatchomna nei go hite. Ti ta chun, kaga sei in haosa upa ahin, khonu khopa ahiuvin, nungah golhang ahiuvin. Kithona thei chan ngaichatna chan a kitho khom u tin, school hi hoitah in semdoh u te ti chu kaga tep nomna jong hin tin, phat akino in, ipi jongle phat tampi saupi jong kala nom in hijongle la dang kating, hitabang phat mantam tah, phat jong hin pe conduct chunga kipa thu kahin phong in, ipi hijongle, tuni nikho hin, lhansong kiti hi, insung mi ham, inu ham, ipa ham, isopi iunao ham, khat chun, eimolimsan ta le, amaho geldoh jingna ding, amaho amel a kimu talou ho, geldoh jingna dinga, kitunga hin, hiche ipi jeh a itun ham itile, ingailut nau adai poi, ingailut nau, hiche khaogui atan lou pa chu vetsahna ahin. Mi tampin abol nom, abol jou lou jong tampi aumin. Tunin hiche insunga sopi Gigin ahin, chule a u teni ahin. Insung mite ani kithokhom uvin, tabang kin loupi tah nahin man thei u hi. Gigin toh khompi, school a KGBV hon jong hitabang thilpha nabol nau le, tabang a pan nahin lah nau, ipu, ipau, chule i upau geldohna kin thupi tah nahin man u, hetpehna in, bel neokhat kahin pe nom uvin, hichun Oipu GS ahin, aman bel chun chun adang sese staff ho, warden ahin, chule akoi koi hin aum jouse la hung dingdoh uvin lang, hiche thilpeh neocha hi ga pe leu hen phante. Adang koima umlou a. O, Oipu Thenlal. Oipu Lunkhomang. Adang koima umlou hai. Ala am chang chang in. Am chang chang pen, pi hutin na. Ineite, khat mana ching san pe kipa minte. Hiche chu KGBV te phat tante. Mula kipa umin. Program apa? Amen. Kipa umin ti, hin ti nge. Ipi jongle, kei hi Hingkot haosapa kahi in, kanu hi tunia iboipi pen u kapu Lamkhai sopi ana hi in. Piang. Kapu Lamkhai sopi ana hi in, anat asat hin jong kidel del in, ahinla, ei lungti banga phat ache lou jeh a chu, Pathen deina, Pathen program kiti chu mihem in inop nop ma bol thei lou ahi dan. Kapu Lamkhai chung le kapu Henthang chunga, achapa ahin, Henthang kiti hi. Kei le Hingkot haosapa chapa kana hi in, tuhin ipi le, phat jouse kiman masang jep hin, katute ho hung uvin lang, khat tua program man nauva pang di jouse hung le chin ti chu kan kou nau hin tin aban le iche to diu hin. Iche to na bang uva phatecha, thil iche lhahpi diu ti chu, kan kou nau hin tin hoi hoi a na um uvam hung uvin lang hilanga. Katute ho sese jong abon hung uvo. Kachapa ho a um ho. Hin ti thop thop leng. Nge khat. Ha? Kachate um lou ham? Iti dana na mel na lhau kimu lou ong, loi loi. Khat boi pul. Ipi jongle, kei hi, kapa hi, kanu hi, kapu Lamkhai sopi ana hi in, amaho insung hi, kapu Jamkhogin te ho jong ana hi peh ana hi in, athusim che dan. Kan kichom bol nai pon. Phatecha a, tuni phat na kapute kin mang thei dinga, hitabang phat mantam tah kamu hi. Kangaito le loupi kasa in. Hijeh chun, kipa um e, ti taute. Ipi jongle, adang katute ho mang nom na um u le phat kan hong tari e. Chomkhat. Thilpeh na phat mang taute. Aha. Thilpeh na phat mang taute. Chai de ta chu. Thilpeh na phat iman diu ahi te. Thilpeh na phat iman diu ahi in. Chuchun koi ham katute ho amasa di. Hung masa uvin lang phatecha a, phat. Ken, phat masang katin, katute ho sangin ken kimasat masat ta ding e. Ha? Kapi Nemkim toh, Pu Ngamtoi hung hen o. Masan Pi Nemkim hi pon ve khat hin vepi uvinge. Tucha kahi jeh uvin, chini bou noi kan pouvin, chini bou noi jong. Inei ten hung la vo. Chule hiche bel hi kapu teniu memorial a kahin po u ahi e. Kabol thei sunsun u ahi e. Tuhin Uva le Nemboi a. Kapiu. Kei hi achom a bol ding kahi hin hijongle, kapi tunia amin kisei sei nom in lou kahi jeh a, eng khan tena achom a kan kibol ahi e. Nang jong sei ta ngon. Kei kahi le Lalsom kahi in, kanu min Ngaijava, tua kapu Langkhai a dinga atute na. Atah pen. Ale pui. Pu. Ani U Hoineng, chanu, chate la atah pen. Chate hi. Atah chu, atah chu. Apunin chu pai hin pu. Chan hi tante. Keiho phat chu. Kipa me. Ole kipa. Kipa thilpehna phat ho, ahilou a thilpeh ho jat chom chom ho ibolpeh uvin tuin. Phat ong iman ding u ahin tute ho hi amin chong pon hijongle hilai mun a ilah thei u hintin. Houlimna bol nom hen lang ipi jongle phat chomcha ana hong ta diu te. Palangkho songdohna chunga hung ho jouse nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol e. Ama hi kakum hon kibang hijongle, phunggul khat na ima jouse ana bolkhom kai honin, Khonmun houbung te ahoubung phudohna hoi na, athilpha bol imu tauvin. Chule hiche gam a hin aman jong thilpha khat abol in. Athilpha bol chu ipi ham itile, Mandil a pat a Bungkot Mongjang kah khu Langkhai Road kiti khat aumin. Ahinla, alampi asemin, anungjui ding aum talou jeh in alampi amol tai. Hiche jeh chun tunin hiche beh chu ama chunga hin kangailutna jeh in kaphongdoh nomin, hijongle tunia kangailutna lenpen tah chu, athi ni inla ima kahipon, tuni beh a hin thilpha khat kakibol hen ti kahung hi a kahung bol ahin, tunin nunga um lamkai hon, tua kasei chu ana melchih uvin lang nikhat le, hiche beh chu Kholmun hon bon hichan geiya abol u ahile, eihon jong hiche beh chu suhvahpeh ute ti chu lamkai ho henga kahin phondoh ahi. Kakipah e, hichan chu hintin, Ngamtoi in hiche thil hi ama hetjingna dinga kahin pe ahin, chan chu kaseidoh nom tante, kakipah chan chu tante. Kakipah e. Tunia kapa le ka u lhansong doh thei a Pathen in damna eipeh uva mi hijat ipuikhom jeh uvin Pathen kathangvah ahi. Hiche insung hi kei dinga katehpu, apaneo ahin, naote ho hi kapa chu ana genthei hinlang ana lengvai jongle, akhut jong kithing ahin, genthei tah a hinkho ana man ahin, akham khamin, Mamangpu le pi in lampi ana sempeh jiji hon a, neh le chah hinlang ipi jongle ana vet ji hon ahin, amani um tahih jongle, tunia naote hi kin kakithopi ding lom ahin, ahivangin kithopina ding kaneipon, ka inchen kakhosah jong aheuvin tun, kapa chu ana genthei tah in hinkho ana mang jongle, naote ho Pathen in phatthei aboh in, tuhin akitho deldel thei uvin ahile, amaho boilou hela kitho thei jeh uvin, kakipah behseh in thil jong mohpeh thei ahin vang, amaho chunga kipa thu kaseiyin, hiti jeh chun kei le kachapa in, insunga apa le apu memorial dinga thil bel khat kahin jih honin, api le apu khel a keinin hiche hi kahin peh hon ding ahin, hiche hi Totoi chapa tahpen pan ama hungin lang, chule apon ni kahin chaiyin, Ngamtoi le Henkhogin toh, Lunjang hung hin lang, kanu jong hung hen lang, kanu chu saipikhup jong silpeh lou ding, tehsen saipikhup le aphahsen sil pon tin ta pon nem dihdeh khat kan chohpeh ahi e. Chi kan ji hin, thi cho bel ho hi kipe doh ji le min kina dang dang in amang jiuvin hiti jeh a chu kan jih sa ahin, hin simdoh inge. Presented in memory of late Pu Langkhai and Pa Henkhothang Haokip by L Ginkhomang Haokip and family, 25th January 2023. Pon khat um ve ta. Khat la. Hi ham. Hiche U Jangnem in ama damlou jeh a thot na hi e. Ka man di tam ken. Na, kino to. Um lou ta. Ken jong. Ken jong. Themkhat ga pe jeng thei hijongle. Chang khat chang ni ka sei nom in. Amasan hitabang phat pha eipe uva Pa Pathen kahin thangvah in. Ateng le naote ho, ti ding ham, kapate ho mi thum le kanute hon kilungtoh tah a, athi nikho ho jong hetphah hita hijongle, tua kapi dampehna, kapa le kapu song ahin dou hi kangaito ahile, kipa um kasa mama jengin, athi lai chun mun chom chom a ama kihi in, keiho jong, che jong akiche phapon, hijongle tuni kho a, aman, ho insung hitabang ahin bol a, keiho jong ihin minphah uva, athi nikho a um thei hijongle, alhan song don ni a, kahung kalson thei u hi kangaito le, kipa um kasa mama jengin, athusim ho chu chapang a kihin, kapu hi, keiho kaneo lai uvin, Phirana kachen lai uvin jong, kangai uvin, anung nung kana jui jin, lou a che jongle kana che jin. Hiti chun kana um hijongle chuchu neo thulai hitan, sei tapong kating hijongle. Ama jong hitabanga adampehna, Pathen houbung khat aphudoh a hitabanga athusim ana kisei thei hi kangaito le, kithanghetpi kasa mama jengin, kakipah mama jenge, ti jong chu kahin seidoh hihen lang. Ateng jongle tuhin keiho tangkate, kona chanute hon, ka u le kanao hung thei hijongle kei le kanaovin, keiho ucha chenga dingin, kapu le kapa hettheina dingin, amahon amel a mu thei hita hijongle, hiche bel a amu theina diuvin bel khat jong kahin pe nom uvin, ateng jongle kapi jong ahat tapon, kanao toh pon khat khat hin vepi inge ti chu kahin seidoh ahi. Chuchu kaphat chaina hung pai tite. Hiche hi kapa Ngamtoi hung lahpeh un. Dam silsel pa o. Pan, masan, Pathen thangvah in tan tin. Tuni phat hin, hiche thina lhanmol limsa, kaloipa Henthang, tipa hi, tulai mihem ten, atamjo hin namu lulu tan, het lulu tan. Ajeh chu ipi ham tile, tilai hin phat chun, kana kikop, kana kitho thei mama jeng uvin. Hiche chun phat le nikho kan jang, kan jang uvin, ajo nan, ama in dalha tan. Tuni phat hin, kipa le thanom tah hin, Totoi, Jajang, Tagigin, thanom tah in pa le cha, pa le u pau, sungdon phat te, hun hoi te, Pathen a kon a bu va te ma, phai pha, an ja thi te ho hi, kipapi um kasan, loupi kasan. Hia chun, tun phat keima vang mi cha kahi poi, hijongle bol thi toh thi kadei poi, hijongle Jonah bang lou a, kaphondoh tete apha ahi ti kaphon hi. Tun phat, Jonah chu Pathen asol a, asol a lungto lou a, alou chu ma kile chu bang lou ding ahi ti kaphon hi. Tun phat keima lunglel tah jong la tun phat, mihem sinmo le mi vesi pe tah jong kaloi ngaitah, kapai ngaitah Henthang, kasen katua pat a kana kikoppi. Tuni phat, athei lou helou jousen jong, hetpi ding ahi ti kahetsah ahi. Tulai khangthah te, mihem tamtah mite hin, Henthang mulou, theilou tampi um tai ti kahetsah ahi. Tuni phat, sungdon a, aphat te ijat teu hi, khangdong te het hi pe hen. Hia chun, mi bang thusei thei jong kilou, mi bang miching, miching jong kilou. Hia Pathen ngailut jal a tua hi, hun le phat kajah ding tia hi, kangaito teng le, kakipah mama jeng in. Hia chun kei a kon hilouvin, ji, tahsan jal a kon hin tapa chu, kachepi ahi ti kaphon hi. Hia chun, chong, thei toh chu hin, akham kham hin, ahitabang thil hin, pa neo khat, pena kan bol in, hiche hi, tom ngai tah kan pilhah ngai in, tuni phat, pa te nu te, koi hile, ihetthem ngai, ihetthem tu pa te, nu te le, khat koi lou a mi hi, kabang tampi hi, ka Pakai pen hi pen tila, am chan khat ka le kan phon de. Tuni phat, ichan ka phat a pat a hi, thingmalcha kiti hi, thingbuilding nahin. Ahile hiche chu kan hol uvin, sum lona pai lona kanei uvin. Hiche chun tong a tan kan kijang tauvin hi. Kan kijahna pau chun, ama hin, ahile, thingmalcha chu kan mu thei talou phat chun. Kei phai lang kati tang kati, atan hi. Ache suh ving ving tan ama jong. Ba chun. Hi thingmalcha mu thina. Dulvin chu an kichol o ta le hi. Ahile vang thun chun. Ava pat a hi. Ichi mol lang chana khom. Thingbuilding chom jong le. Chai ga ba jong le. Akhe sa sa jing tan hi. Ahile va va chun thingbuilding kan hol, kan hol la. Tamtah ka nga tauvin. Ama a ka jo jel in tin pan ka lauvin. Ka Pakai jong ngailut tah. Ka to tah. A ka hi, ti ka ket. Pon an la vin na hi. An, achunga ka koi hi, ti ka cha la hi. Tu, pan, abang thei lou che pa jong hi. Henthang keu ka pe thei louvin. Apa chu ka, ngai ja ka pe, ti ka pe sa le hi. Jesu in, ei bol theina, ei jo theina, ti cham lou. Pathen hatna suna lampi chung chung hi, ti ka sa le hi. Jesu in, kan thukhom uvin, va chun, ajo na chun, ka loipa Henthang hi. Ka loipa Henthang hi. Kan kiloikhom, kan kiloikhom uvin. Ahun le phat te chu va. Seipum kati. Jong la hun le phat te chu pham. Ise ta se hi. Ke se na hi lai hi. Lai ta chu hi. Tun phat lai ta hi, gel doh ngai tan. Va chun, Crusade Revival. Va chun, hinkho kana mang hon in. Phat kan jang uvin. Sin jong kana bol pouvin. Phatna lam ngen chang chun hinkho ka mang uvin. Ka khan thei thei pouvin, Henthang to chun. Ahile chu ka nu Kim hin, ipi sam la, Selkang la, Selkang, i chan ta. Kei jong ka kipa kop mai hon. Ka kipa, ka kipa, ka kipa, ka kipa mai tauvin. Ka gil lou na hon le. Kei a sin hon chu pham la. Hiche Meitei veng a hi. Meitei chapang ho chan chan hi, mi ni chum hi. A kho om hin. Ahile va chun, ka leng dun hon. Keini jong, vo ti ka von. Hiche ka gil lou hon ka he, ti ka he, sa lai vin he. Va phat chun keini jong, Pathen thu a chun, revival camp in ati chun, ka pang to, ka pang to, ka pang to, hiva chun, KCS chu, aletna, athupina, loupina chu, tu tin kei hi pang lou, ti ka het doh in, ka kipan, tuni phat in, Totoi le Jajang, Higin, loupi tah Pathen min tong phat phat pi te ho kipan, tun tun a kham kham a kan bol lon te. Chibai neo chang le. Pathen min lang sa pi dingin ka kan ku tan hi. A bi lam Mamang. Kang lai lam kai pan. Apa kipa hi. Tung sila di pan ti. Presented in loving memory of late Mr. Henthang by Thinngam Chota. Thilpeh themkhat, sopite ho kaneina dia ka u le ka pa chunga kei jong numei khat chang kahina a, ahinkho hon themcha khat khat beh seidoh lou ding kanom hih in, thusei them hilou jongleng. Ka pa ahin paning katin. Ka pa hi penpi pasal khat ana nei, agolhan tila hi ana thi hih in, pasal chang khat ahi ta hi lingvai tah a ana um ahi in, aban le masang langa hon ahin seidoh kha nai hih in. Ji nei ding jong hi ana go behseh lou ana um ahi tan, ka u Jamkhogin hi, ka pa hin asa ngong, asa kap angong thah a, achin upa sa ngong thah a chia hi ka u Jamkhogin, upa Jamkhogin hi ana peng, ana peng pan hin hiche chun, apa neo, jidi chu hilang gam a hi, ama Phiran haosa te ka u Bulning, ti ta di leng, ka u Bulning toh hin ana kicheng a, abana hi, ka pa jidi jong hi, ka pu te ho, ijo in ka pu na seitan, ana jon uva ta chu, ka pa hi kum 45 alhin nunga hi ka nu hi acha gol toh hin, Pathen dan thenga, alang alanga, Chongmo a ti diham, ana kigom u ahi in, aban le masang langa sei ho in, ahin sei kha lou. Ka pa hi, hilai, 70 le 80 kikah lah hin, Tuila area, Tuila area Koyal chairman a hin ana pang kha in, kei jong ka neo nalai in. Committee a che phat le kei hi ka pa ngai ka hin, anung ka jui in, houin mai a khun i tousah in. Mi ka mu le ka tijan ka kap jin, hiche chan chu, tua khangthah mithah ho tamtah in athei lou ding hin, ka thei dan hiche toh chun, ka pa chunga, aneo pen hi jong leng, phondoh lou dia, poimo ka sa ahi chan chu kan phon hi in tin, aban le ka u Henthang hi, atah pen, u tah pen hina toh, toh le tham a jong genthei tah in ama hi atah pen hina a, pan ana la in, cha ni anei jou in, akum jong chu kana hethem tapon, hiche gam hin plague natna ti ding ham ana lut ahin. Ka nao u Gigin aneo pen pa hi damlou masa, damlou hai, gim a gim in, adang ho jong in konin ka u te ho hi achap jel jul jeng uvin akiboipi thei ding behseh umlou in, hegin chu hospital, district hospital beh hi alhun lou le, adam theina chu dengdel ahitah jeh in, in kouvin, ka nu hin in kouvin, adang jouse pui ding nom hin kei hin, ka thei toh in kei jong ana jinei, ka jinei jou sot nailou ahi in, ka hung pui lha in tia chu, kam lou kah hon a hi ka u hi ana thi a, alung jong hi kenga che lai khang ahi jeh ahi, khosung dan keiho lhun masanga, keini lhun masanga hi ana kivui hin, chujongle hin seimat leng, ka pa jong hi kana vui phah lou a, kigamlhat pi hilou a, kana vui phah lou a, ana mol liam ahi in, ana kivui liam ahi tan, na kasa in tuni hun kap mitlhi tui dan thei chan chan a, dan a kipa ni hi, kum sotpi lunggel a cham, asodoh niu hi tia hi kei hi kakidehna na ahin, chule kan seichap neo neo tan. Ka u Henthang hi atahpen hina bana pasal Heginchan hi ana neo nalai in. Pasal thum ahiuvin, lupna khat a alum uvin, khatvei beh anaote, ka u te ho, avoh kalam jong kana thei kha lou hel khat ahin. Tuni in, hi, aban hung sing katin, hiche program a, aum cheng apa Jehovah, theitop soh a, pan ahin lah khomna chung uva. Khen umlou a, abonchauva, ka nite ho, ka u te ho u, ka chunglang uva ho khang kiphasam doh ta ti diham, ken kabol lou le, abol ding um tapoi tin, mabana, apa Jehovah, a u Jehovah, tahsa le lhagao a, mabana hiche sanga phajo a, kilungset uva pan ahin lah khom jing theina diuvin ken jong athilpha bol u, kipa thuseina in kanu le ka u te ni le Gigin le Khailen, Khaikhulen le Dinglen jong aumna chet uva hung u hen lang kabol thei sun. Hiche pon hi hin silpeh leng kanom e. Keiho loi chahon jong phat chomkhat kamang nom uvin. Neo a patsa hi mi ijat ham khat kikhen thei lou ana kivop jing. Jinei chanei jou nung chana jong ana kivop jing kahiuvin. Hijongle, jinei chanei jou nungin hi nidang lai vop bang kivop thei tahih jongle insunga kin loupi ti diham nop ni dan ni ho ahin kakiheto jing uvin. Kipa vetsahna ham, lunglhem vetsahna ham khat in hi thilpeh neocha cha kakibol jiuvin, hiche chu keihon jong tuni phat hin lauving katin. Kaloi hon bel ho chu hin choi intin, ami upa chu um jongle kabol lona san u hi kaloipau Pa Henkhogin le Nu Hoipi jal ahi ti mai ing katin na. Insung kin hijongle amani hung dingdoh intin, loi hon thilpeh chu hin choi uvin lang, hiche chu keiho phat hung hi ding ahi. Loi ho jouse nabonin hung uvin lang. Nu Hohoi, Nu Kimneo, Pa Jamlenthang, adang koi koi um ham. Hung kin vo, hung kin vo. Adang um talou ahile, phat ong hichan chu nana khah ta hi tiuvin. Alap lou teitei um jongle, aneh masanga jong bol kit thei thou hintin. Tuhin inneite phat ana pe hi tiuvin. Amahon ahin chai tauleh, nungah Chongneitim Pathen vahchoi la sa dingin, kei din ngai louva kigot in kou tauve. Amasan, tuni khu, nikho nomtah le phat mantam tah muthei dinga damna eipeuva chuteng le tuni kin le dongte ho, ka u le ka pa songdoh nikho a dinga ngailutna jal a hung kalsong mipi ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, achen achai chet chet in kisei le phat lut ding ahijeh in alom lom ti dingin, achom chom theinan hin seiyin katin, ipi jongle tuni hin hiche kin le dong kigonna chunga hin alolhin theina dingin lunggel tamtah ahung kineina chung chun ahin, program ahin houbungte pehlhahna ahung kineiyin, chutoh lhonin houbungten jong kipah tah in program ho eisempeh uvin, pan eilahpeh uvin, chukit tengle huchea kona eipat u toh lhonin tuni hin mel a vet in kilom tahtah in, adeh in gamsunga haosa ho mel tamtah kamun, chutengle houbung tina hou lamkai ho mel tamtah kamun. Hijeh chun chuho jouse chunga amasan kipa thu kahin phongin, chutengle tuni hin ka pa sopite, chate ho hin, amaho tute ho hin, chutengle ka uva dinga aloi gol hin, acha tute ho hin mun chom chom a pat a hung kisutu ho hi tunin kavetna, chutengle ka pa dingin khan gol khat hi hijongle, loipha golpha na kigoppi ho, hicheho mel hi kamu a le, itiham, lhasetna lama hin kalut didi jin ahinla, tunin hicheho ni chu ahilou jeh in, hichelam chu hichan chun hin ngang katin, chutengle tunia hin hitobang kin akibolna hin kipa um kasan, thilpha tamtah kaginchat khel lang uva kamu uvin, adehset in tunin houbung in pan eilahpeh na ban uvin, khanglaiten vahchoi la eisahpeh uvin, chutengle nungah chongpi hin ahiloule gollhang koi la sin, chutengle adehset in pute kholmunte hon jong, keihon detail tah a kahet lou kapa mihina ho chan gei jong, keiho het kalval jong neihin seilhahpeh ho hi tunin kipa um kasan, nangho chunga kithangat jong um kasan, chutengle alang langa hijong kasin, kapa sopi ana dampi hi numei ni hin, amani um tapon hijongle, amani chate a kona atute ho chan gei ahin, amaho mel kamun, chutengle keihon kaneo uva pat a kana chenkhompiu ka u Jamkhoin chate ho hin, amoute ho hin, amaho mel jong kamun kipa um kasan, chutengle adehset in tunin ka insung mi ho mun chom chom a pat a gelphah lou lou tamtah hung khom in, aban kit in tute mun chom chom a hung khom un, ka chate ho, jinei ho jong ateh akhang teuvin kilom tah in, amoute ho nunga in jui uvin, hitobanga thilpha ginchat sanga thilpha tamtah kachan ho hi tuni hin nabonchau chunga kipa thu kahin phongin, chutoh lhonin tunin kaseidoh nom pen chu ahile, ka u chanchin hin, ka pa chanchin hin, ijat ham khat in isei tauvin, ahinla tunin ken kahin lahdoh nom chu, ka pa hi apenna te ihe tauvin, ka pute u Teising te chanu, ka pi u Gounem sunga Laigil a kona hung peng ahin, aman sopi numei ni neiyin, pasal penpi ni ana neiyin, gollhang hinkho man man louva, ahinkho ana mollim uva ahitan. Hichea hin, ka pa hi chang khat a, pasal chang khat a hung seilen hina hin, tunin achate hon kagel uvin, ama kona cha pasal li kahung pendoh uva, numei khat kahung pendoh hi, ka pan keiho koma thupi tah in sei hih jongle, kipana lentah ana nei ding hi katahsan uvin. Ahinla, abana chun hung kisei kit le, Keiho jal in cha pasal li kanei tai, chanu khat kanei e tin kipah lheh jongle alungthim natna khat abana aum kit in. Chu ipi ham tile, inchen khosah hahsat jeh hin themjilna lampang a hin athem dinga ching din eidei u jongle hichea hin eina son jou pouvin. Hiche ho hi kapa lungnatna ding ho hi, gih asah ding le hahsa asah ding ho hi tuni hin achaten kagel uvin. Hichea chun, cha pasal li le numei khat eidalhah u ahi ti chu iseidoh nom un. Hichea chun hilai chan chu hin chop kan ta ding leng, hilang chu hichan chun hin nga ta ding leng, kapa mi hina jong hi themkhat ichan ham akilang tan, hijongle ken kasei nom chu, hou thu lamai tile Kholmun te sei bana chun, ama hou thu langa lunglut nahi, solfa lunglut mi nahin, kaneo lai chun thinglhang in nahin, kot khu, kot a khoi kikan thingpeh ham khat nom jin. Hilai tah khun, touna khat adon, molkang in sang kibu aven, hiche chu akhen in, hiche chu ama phat ong a, hichea chu phat ana peh jing hin, solfa langa lunglut khat ana hin, chuteng le, golmel lam side na hin ivet na le, kho khat le kho khat kikah lampi aboi dan ho, ahoi apha poimo dan ho hi, hiche lang hi ana boipi in jeh chun tunin, aman ana patdoh ho hi, Thenjol a pat Sehkot chan ahilou le Bungkot lang hoi lang lang ham ti hi ana um in, hiche hi golmel langa kihi le lampi kikomtona ding ho hi ana khohsah in, lhagao hinkho a ivet teng le solfa lamkai, solfa lunglut mi ana hi ti chu tunin kaseidoh nom in. Chuteng le abana chun ka u hi ahi a le, kapa in pasal li a eihin lah uva, keiho dinga ka upa penpen u, damhal lang le tuni, tu kahinkho chan uva hi, insunga custom dol hin ijakai a kadoh ding penpen u ahin, ahinla aman eidalhah nauva hin tuni hin, naote hin, thing umlouna go kijang ti dan in, kei hi ama thakhel a kahung din ta le kanaote nin, jabol tah nei nei hon in, hijeh chun tunin, i u le i pa song ido diu ahi ti hi, hiche amani adeh in Gigin Loipi kama hung kipan ahin, hiche hin, hijeh chun, kivaihopna langa jong kalingvai uvin, kalhasam uvin, upa pen in eidalhah ho hi. Hiche ho jal a hi tunia hitobang tohgon hi hung kinei ahina hin, songdoh ding kiti vang hin, inchen ahung ngai in sum le pai ngai kit tan ahinla hiche hin tunin, naote ni lunggel theina jal in, hiche tohgon hung um lai in adehset in Gigin in, Hiche hi kagel ahi, ti hi. Athu khatvei jahsat adang hi, aban keiya dinga imam lou hi a, ahethem in, hijeh chun. Hiche kahin gon ding, avaihom le, ijakai organize chu nang nahung hi ding, ti hi lunggel a hin phongdoh in chea chun, kakikah hon a, kanao Lunjang in anung ajui pai in, hichea chun, hinge le, apha hung pang uvin lang, kei mol chunga lolhinna mun a ana um ing katin hung kaltou uvin lang, abaisa kana ngadoh ding ahiuve tia. Hiche hi lunggel kahin nei u hin, hiche kagel lonau themkhat ga nunglut in katin, kapa hinkho langa chun. Kapa hin, abei ding chunga chun kanaopa Gigin hi. Exam, class 10 exam, board exam peh laitah hin. Hichea hin, ijou in kasei in, themjilna lama jong kamit diu hi dei mama lheh jongle, jou talou ole, kanaopau Gigin chunga hi, alang lang in themkhat, themkhat cha hi hung kapa toh kahung dingkhom thei uvin. Board exam result hung kiphon hin ama hi hung lolhing tapon. Hichea pon ama ma jeng in kapan ahinla. Chea chun compartment a kona hung lolhinna hung chan hin compartment result chu kapan ana ngadoh jou tapon. Hiche jeh a hi kapa lungthim ma pohlal ding ho le alungtup ho, aguilhun lou ho hi adehset in tunin kagel a le kanao neopen Gigin le Hoipi lungthim a hi Pathen in hetsahna apeh hidem ti kalah in jeh chun, amani a kona tobang tohgon hung kigon ahin hiche, hung kigondohna chunga tunin mipi hung khom hon keiho chunga thilpha tamtah nabol ho chunga hin nabonchau chunga avel in kipa thu kahin phon u hintin, Kipa thu kisei sei jongle, thilpeh jong kabol nom uvin, thilpeh langa hung lut ning katin. Tunin, adehset in thilpeh kahin bol diu chu, inkote hung kigol to uvin lang, ipi pi chu ham, hichu min akiphah le, nahin suhto paipai diu phat asot louna ding hi, eihon jong ikhohsah u ngai e ti chu hin tin, ana kigol to uvin lang, ipi jongle, ikigin theina diu, ichegang theina diuvin masan hin simdoh masang katin, tuni lhansong eihon dohpeh pau pastor pa hung hin tin, chutengle houbung langa hung hin tin, pu teni hung hin tin, conduct pu, hiche chu hung hin tin, chutengle, mimal langa toh bolnom kanei uvin, ipi jongle tua kasei cheng chun, amasan hung dingdoh uvin lang. Ngo. Amasapen in song eihonpeh pau pastor pa pon khat kasilpeh nom uvin, hin silpeh paipai uvin lang. Abanin houbung te. Bel, bel, bel. Nangnin pe hon ta. Nangnin dom hon, nang pe hon. Chuban le, Pu teni, Pu Thangpau hin, Pu Hemlal hin, amani jong hi pon khat khat kasilpeh nom uvin kahin kou uve. Chuteng le tunin conduct eibolpeh pau jong pon khat kahin silpeh nom uve. Chuteng le U Thenngam, ka u loipa, hoiya um am, amang chu eihung dinpeh u le phante. Ama hung lhun kana bana pen na chalu hitin na. U Thenngam chu hoilai a um am, aumpi hon. Hilanga din nin solpeh leu chun phante. Aban ana chalu hitin. Tuni hin kipah tah in EYD Kholmun in thil kilom tah, houbung in abol keu hilouvin, Kholmun EYD te jong thil kilom tah neihung bolpeh jal un, nangho chunga kipa thu kaphon nau komin thilpeh khat kahin pe nom uvin, EYD chairman, secretary lam, lamkai la thei ding khat eihung dinpeh u le chun kipah inte. Kipah in abanin, gollhang Koilas thei le imutpeh pau. Keiman kahin peh jeng hi agan gan na din aban le, vahchoi la isahpeh u nungah Chongpi eihung dinpeh uvin tin thilpeh kahin peh diu ahi. Abanin EYD Tuilephai chairman pun eihung lahpeh u le kipah inte. U Thenngam a hi ala thei dinga lom khat in hung lauvin lang. Ho hoi, nang hung lahpeh o, na pang am. Sipai ga bol heu tin. Kei phat hichan hin tin tun ka u Ngamsei jong kei bana jom nomin conduct pa koma kasei man tapon ama keiman phat hin peng kate. kakipah in. Hitobang boi laitah a kanaote ho jouse in kapa song tunna ding program ana nei uva, ahilou le khosunga nungah gollhang BYF ti dia, khanglai ti dia hon, ahilou le houbung hon phatah tah in ana conduct peh uva, lhang haosa ho, ahilou le VA ho loi jong phatah tah in ana conduct jiuvin, nachung uva kipa thu kasei in ahi. Hiche hin kavetna le tuni hin keiho insunga dinga hi kavetna le kanaote ho hi athilbol ho jouse hi hoi kasa mama in, ahin insung khat hijongleng jachat umtah thil ahin tunia dinga kasei hi. Inkon khat kahi vang uvin mun chom cheh a kaum uva le kapa ho ana kihe uvin, kapa bana ho jong keiho ana kahin he tapouvin, khonung khoma in themcha khat khat chu kahin galmu uvin ahile. Hiche hin tahi, tuni a hi, ipau song hitobang kibol ding ahi ti ho jouse thu kajah phat uvin, penna jong kanei pouve. Hapan a pang ding te kahiuve. Kapang jou poi. Aphat le anikho jong kamu, anikho meimei chu nailam chakhat a kahin het phat uva hita chu. Itahsa beh u gacheu te, insung mite ho jouse tia kahung uve hin, hichea chun, hichan chun ngang kating. Kapa Langkhai hi hiche area in jong athilpha bol jouse aga loupi tahtah namu uvin. Kholmun area ECA te ho jouse in jong hitobanga athilpha bol ho jouse namu jeh uvin, ama jal in athilbol ho jouse kakipapi mama jengin. Kaneo laiyin ka in uva hungin, ipi ti da, Tehson a kangtha tiu hun bol laitah khat in hungin ahile, kapa in, nahung apha bouve, Langkhai. Jing le a kang kithat ding hin hun iman diu ahi atin. A Pathen kihou ta, ipi ken ipi kabol dem atin. Ahivang a u chon chun, juning chu alhoh hon in, kapan lhoh in ahile, hiche idon khom ve tin ahile, aman Pathen kahou tai. Akhat pan apeh nana vanga chu don lou. Nang le Thangngam hi Pathen paran dan a hi narol le kichai chu me atin. Ahivang kapa chu anom poi, hiche nia pen a chu ken jong chapang cha kahi vanga athilpha bol ho le athutahna ho jouse hi tuni a hi mipite ho jousen nasei u toh kilhon a, kichen tah kamu jeh a, mipi ho koma kaseidoh nom ahi kit e. Hiche jeh chun thil tampi tah ho jong, langkhat a ka u Jamkhin, ka upa, ka u Jamkhin chate ho, ka chate ho jousen jong thilpha tuni in abol khamkham bol uvin, achutah le amounu le Mamang, ka tupan jong ahin bol in, hiche jouse chunga jong kakipana kahin phong in. Hiche jeh chun thu tampi tah sei ding kanei in, ka insung ahi jeh in, jang kajah tapon, ngamtah sei ding katin, phat ni sao tah hung kile ding ahi jeh chun, tampi tah kasei talou ding ahin. Haotah Khullen a, a insung mite ho jouse in, keihon jong ipi bol ding ham o, a program la, iminu jong achong tapon, ahilou le agong jong apang tapon, natohna ding, nathamna ding, seina ding a jong ipang tapouvin. Ahite jongle, isopi ho jouse, naote hon abolna ho, Henkhongam te ho, ucha hon abolna ho, ajite ho toh akitho a, achutah le u le nao khat le ni kom thei thei akom uva ana bolna ho jouse, panpina, vetsahna in, Haotah Khullen a hung kon, a u te ho in, belpheng kap 10 kahin cho uvin. Hiche chu, ka mou teni hin chen tin hiche chu, hin piuvin kating keiho a dinga, phat achaina hung inte. Mou la, na nia nong anta. Na nia nong. Mou ni chu. Tampi tah jong um nalai cha mani tuna kahin kipui nalai. Engam hung nang boi. Hiche hi insung mite ho jouse. Hiche bon ke lai ti. Lim la pi u. Sei ding kan sunga hi, sei ding kati le, ka phung ka chang thu jong ka seidoh nom in tuni hi chan gei chu. Seina ding lampi behseh jong ahi talou jeh in ka kipah nan chomlam tah a kan seina chu. Hichan chu tante ka kipah. Insung mite deisah dungjuiyin, ka kholchenau leiset a kon hin tila in sang. Ka kholchenau leiset a kon hin, chungvan khopi ka kaldoh le, ka lungmit in akilang e. Chu a van mi thengte alenna diu mun chu. Hiche leiset muthim gam a, lungmong mo in ka leng leuve. Khut a sah lou Pakai khopi in lhun teng leu, lunghel puldona ho um talou ding. Leiset ka kholchenau chomcha jong, genthei lhisu puldona jeh, ka tahsa uvin jong tho jou ji lou. Leiset gentheina hi angapna bei ahi. Kipa umin, in nei tia kipat in, vahchoina la sahna chan gei, abanin tol lhung tauvin, tua hi, achaikon cha bou lhung hi tauvin, item ni ham khat um tan. Ipi hijongle, gollhang Kailash a konin, nilhum ngailou Zion khopi, na. Ti la hi na ngai ding u ahin, ama hung kigot jing lai toh kilhonin. Abana kipa thuseina phat mang ding Pa L Lunjang Bepa, ama jong hilang ahin hung phei tale phante. Phat chu ahung vai gei sang tan hijongle, Pathen min loupina dingin, nilhum ngailou, themkhat hi hung sao ding tin kanu kapa ten themkhat hin hethem uvin lang, la ni kigom khom ahi jeh chun. Thusei hi, akikat thei, la hi kat thei pon, gangcha kamu nom hijongle, themkhat hung ngai kha jongle, nei hethem ding kahung taovin ahi. Music nei lhapi uvo. Thopina Pathen thangvahna kipe. Phat hung sot thim lheh tan, hijongle seilou khoh khat ahi jeh chun mipite hon kingaithem u hitin. Amasan, hichan geiya eihin puigal pai pau, amasan i Pau Pathen kahin thangvah ahi. Hitabang lunggel le ngaitona ho, insunga ana um jing laiyin, lunggel ho houbunga ana kipolut in, houbung ten kipah tah in eina welcome uvin, program kitup tah in eihin sempeh uvin. Houbung sunga konin manchah ding, property chom chom, ninglhingset a eihin peh ho jal in, Tuilaphai ECA houbung ho chunga insung min kakipana thu kahin phong uvin ahi. Chule ngailutna jal a tunia hung kalsong nu le pa, pi le pu te ho, kin le dong tam henlang, khoh jongle ngailutna jal a hiche lai muna nahung kalson uva program ho nahung subulhit jiuvin, nangho jouse chunga insung min kakipanau kahin phong uvin ahi. Ajoule, kahin ngai jam kating, khangthu a sim dingin tunia songdopi teni hi um jeng ta jongle, tunung tuban le amani chungthu seina a hitabang kiloikhomna um talou ding jeh in, insung mite hon ankong kahin sem uvin. Hiche ankong hi ahung khom ho jouse nu le pa, tu le cha, pi le pun nabonchakeiya neinehpi diu ti hi kahin tipnau le kangeh thupi penau ahin, koitabang damtheina toh kitoh louva, vohsana theilou ho dingin jong, ahsa jong akihonin, nga jong akihonin. Hiche program kichai chai le Tuilaphai ECA houin compound hi jot uva, ankong chu kipah tah in neinehpi diu ti hi kahung taonau hintin, kipa thuseina, minphah dinga kilom ho le minphah dinga kilom tamtah ho, kahin minphah lou ho ama jongle kipa thu nahop tai tia neilahpeh diuvin kahung taovin ahi. Phat la kino tan, kei phat hichan chu tante, kakipah e. Chaina lang ilhung tauvin, tua hi taona iman uva ahile phat hi kichai ding, aneh khom bou bouvin eihen ding u ahitan. Ipi hijongle tuni nikho a ipu pau le i-u pau ngailutna jal a hilai muna kin gon igon nauva, mihem hina in, houbung in program igon nauva jong hin gon lhinglel um thei hi. Umkha jongle Pakai min kingaidam hitiuvin, imopohna dungjui chet uva pan ilahna ho jouse chunga, houbung mite min chung ho jouse chunga jong Pakai min kipa thu kahin phong e. Tuni hin ahung ho jouse hi atamjo hi Pathen hou hi soh kei ding u ahin, houbung duty bolnauva hin midang phat le la kisei thei pontin, conduct ho pon khat kisilpi jong hi, ijole avai ho hi ni le ibol jou diu hinam. Hijeh chun chong hi kibol da tale kipa mana kaseidoh nom chu ahi. Ajeh chu houbung i duty u ahin, i duty u itoh u ahin, hiva muna ikisilpi peipei u le kichai peipei hi chu. Hijeh chun bol hamham hitiuvin, deisah lheh jongleu hen bol da leu hen. Hiche hi kei kibol jeh a kasei ahin, midang phat le la kisei ngam pontin, kati jeh a kahin sei ahi. Compulsory subject in bol pou tin, memorial gift a houbung bel kipe ho hi vang chu akilom e, ahi ding ahi. Ipi le tuhin ibonchauvin Pakai jana na ding soh kei in, upa Pumsei phat chai taona le ankong iumna ding uva taona mang dingin ana kou taute. Ibonchauvin ding khom taute na, potdoh khalou ho sese chol diu ahitai. Te. Van le leiset sema kihou jouse eisem uva eingailu uva hing jing jani tuni tonsot a kikhel lou hing jing ka Pathen u. Kakipah uve tuni nikho pha neipeh uva. Mun tamtah dinga tuni nikho dang kal a lungkham lungjinna nikho hintin hijeng jongle hiche lai tu le tu phat na program ho, ana kigong ho mang thei a. Kakipat kon uva kataona ho, neina ngailhahpi, neina sanpeh uva, kakipat uva kipatna boina imacha umlou hela. Navahchoi lasa ho hin, thusei ho hin, ijakai a nei kithopi nei panpi uva phat ho, chai thei a nei koi jao le, chai thei ding dinmun a, ahile chai thei chan a neipui hoi jal uvin namin loupi thangvah in kipa thu kaphong uvin ahi. Hingjing ka Pathen u, kakimanna sung uva kabol khel, kasei khel u tamtah um intin, eithulou ngaidam uva, kasei khah ho, keiho jouse a ding le in nite a dinga naphattheibohna hung hijo dingin katao kit in ahi. Kahung kikhen ding kahitauvin, kakikhen nung tengle, in nei langa kona nangin naphattheibohna, tahsa inkong anbol ho hi nangin, netu ho jouse a dinga thisan le tha le damtheina apan thei in le, netu ho jouse a dinga lhagao le tahsa kingai kilungsetna apan jo thei dingin, nangin phatthei neibohpeh uvin tin, ihuhhing Pakai Jesu Christa minin katao in ahi. Amen.